is your essence, your energy. A force of nature that helps you on every jump, every run, every punch, and on every breath. Leste, the water that comes from nature. It is naturally pure and full of natural minerals that help you to live healthy. It's part of us. It's the best choice for the ones that we love and for a healthier family. Drink natural, drink Leste. Asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha salaun auditoria Universidade Nasionál Timor Lorosa'e iha Caicoli, Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba Semináriu Nasionál hodi komemora tinan 51, loron FALINTIL, 20 de agostu, tinan 2026. Ho nia tema maka Husi Rezisténsia ba Konstrusaun Nasaun, Legadu Durável, Veteranu ba Pás, Demokrasia no Lideransa Inkluzivu. Ho nia subtema maka Fó onra ba erói sira-nia independénsia nian, ho oradór importante na'in-rua ba edisaun ohin nian maka Xefe Estadu Maiór FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falor Rate Laek, no mós Profesór Antero Bendito da Silva, ne'ebé sei halo sira-nia palestra liga ho tema ne'ebé ohin ha'u mensiona ba ita-boot sira. Semináriu ne'e hala'o durante loron rua, hahú ohin no aban sei transmite direta husi Ajénsia Tatoli IP iha kanál Facebook no YouTube. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña hamutuk Semináriu Nasionál ne'ebé hala'o iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, ne'ebé ba edisaun ohin nian. FALINTIL. Ha'u Joana Filomena Soares Sarmento, ho ha'u-nia belun Dionísio Bana. Ami rua mak sai hanesan Master of Ceremony ba iha atividade ohin nian. Loron 20 fulan Agostu, tinan 1975, Forsas Armadas da Libertação Nacional Timor-Leste, komemorasaun ida-ne'e nu'udar momentu importante atu ita hamutuk lembra no fó omenajen ba luta, sakrifísiu no kontribuisaun FALINTIL sira iha prosesu luta ba libertasaun, luta ba independénsia Timor-Leste. Eventu ne'e ho objetivu fó onra ba sakrifísiu no kontribuisaun FALINTIL ba luta independénsia, promove koñesimentu kona-ba istória nasaun nian entre estudante universitáriu, promove igualdade jéneru, diversidade, inkluzaun, koezaun sosiál. Lembra sakrifísiu sira no kontinua fó esperansa ba joven sira. Inspira joven sira atu sai líder étika no inkluzivu. Hametin parseria entre universidade sira, instituisaun governu no organizasaun sosiedade sivíl sira. Permite ami atu lee sai ajenda ba atividade ohin nian. Dahuluk rejistrasaun partisipante ne'ebé mak ita liu tiha ona. Daruak seja VIP sira, veteranu sira, no bainaka konvidadu sira. Inu nasionál, Pátria Pátria. Orasaun. Minutu de silénsiu. Marsa UNTL. Diskursu i benvindu husi Diretora Sentru de Estudu Jéneru, Diversidade i Inkluzaun. Diskursu benvindu husi Vise-Reitora da UNTL, ao mesmo tempo, halo lansamentu ofisiál ba komemorasaun. Ikusliu sesaun aprezentasaun. Perguntas i diskusaun. Di'ak, tuirmai ita tama ba iha orasaun, iha ne'e ha'u konvida irmaun Noel atu halo ita-nia orasaun. Husu ita hotu atu bele hamriik. Oke, belun sira, mai ita hakmatek, ita prepara ita-nia an, atu nune'e ita bele konvida Espíritu Santu hodi mai prenxe ita-nia fuan. Hodi Padre, Padre, Filho, Espírito Santo. Glória ba Padre, ba Filho, ba Espíritu Santu. Glória ba Padre, ba Filho, ba Espíritu Santu. Glória ba Padre, ba Filho, ba Espíritu Santu. Na'i Santísima Trindade, Aman, Oan no Espíritu Santu, dala ida tan ami hinu agradese ba Ita, ba grasa, ba bensaun, ba kbiit, ba forsa hotu ne'ebé Ita suli ona mai ami ida-idak, liuliu ba grasa iis moris ne'ebé Ita-Boot oferese gratuitamente loron ba loron nian. Na'i, iha biban ida-ne'e, ami husu nafatin Ita-Boot nia grasa no bensaun hotu, liuliu ba akompañamentu no protejimentu hotu ba iha ami-nia atividade ida-ne'e, atu nune'e ami-nia atividade ida-ne'e bele la'o susesu. Ami harohan liuliu Na'i Santísima Trindade, Aman, Oan no Espíritu Santu. Glória ba Padre, ba Filho, ba Espíritu Santu. Na'i Maromak nia anju santu, ukun ha'u nafatin, halo ha'u tuir di'ak de'it tanba nia mak rasik entrega ami. Anju no santu sira hotu lalehan, hodi Padre. Nafatin husu ita hotu atu hamriik, tuirmai ha'u konvida koru husi Fakuldade Siénsias Sosiais atu dirije ita-nia inu nasionál. Di'ak, tuirmai ami Di'ak, tuirmai, ho respeitu ami konvida vise-reitora atu bele dirije ita-nia um minuto de silêncio. Di'ak, atu lembra fila fali ita-nia erói sira ne'ebé maka luta ba ita-nia independénsia, fó an ba ita-nia rai to'o hetan liberdade. Em nome reitór da Universidade Nacional Timor Lorosa'e, konvida ita hotu mai hakru'uk um minuto silêncio hodi lembra fila fali sira-nia luta ida-ne'e. Um minuto de silêncio, ita komesa. Remata. obrigadu ba koru husi Fakuldade Siénsias Sosiais. Ha'u konvida ita hotu bele tuur fila fali. Tuirmai, ami konvida Diretora Sentru Estudu Jéneru, Diversidade no Inkluzaun, Profesora Dulce Martins da Silva, atu halo diskursu. Exelentísimu Xefe Estadu Tenente Jenerál Fahrul Rate Laek, magnífiku reprezentante, magnífiku reitór da UNTL, Profesór Câncio, pró-reitores, vice-reitores, dekanus da fakuldades, dirijente no reprezentante Universidade Nasionál Timor-Leste, senhores veteranus rezisténsia karik iha ne'e, reprezentante organizasaun sosiedade sivíl no parseiru dezenvolvimentu sira, distintu reprezentante husi instituisaun Estadu, akadémiku, peskizadór no dosente sira. Keridus estudante sira, ha'u-nia respeitu ba imi hotu. Bondia no benvindu ba ita-boot sira hotu. Ho onra no responsabilidade institusionál, ha'u reprezenta Sentru de Estudu Jéneru, Diversidade e Inkluzaun, SEJI, hato'o boas-vindas ba atividades komemorasaun Loron FALINTIL, 20 Agostu, no Konsulta Populár, 30 Agostu, ne'ebé hala'o ho tema Husi Rezisténsia ba Konstrusaun Nasaun, Legadu Durável Veteranu ba Pás, Demokrasia no Lideransa Inkluzivu. Atividade ida-ne'e la'ós de'it ajenda komemorativu ba rekorda eventu importante sira iha istória Timor-Leste nian de'it. Liuhusi atividade ne'e ita hakarak promove prosesu reflesaun akadémika no krítika kona-ba istória, memória koletiva, kontribuisaun veteranu sira no oinsá legadu rezisténsia bele kontinua sai fonte aprendizajen ba konstrusaun Estadu no sosiedade ida ne'ebé demokrátika, dame, justu no inkluzivu. Loron FALINTIL 20 de Agostu iha signifikadu istóriku no simbóliku boot ba povu Timor-Leste nia rezisténsia armada, klandestina no diplomátika ne'ebé halo durante okupasaun. La'ós de'it luta ba independénsia polítika, maibé mós reprezenta aspirasaun koletiva povu Timor-Leste ba dignidade no direitu atu determina nia futuru rasik. Tanba ne'e, ita presiza haree rezisténsia la'ós de'it hanesan memória husi pasadu, maibé mós patrimóniu sosiál no polítiku ne'ebé presiza estuda, dokumenta, prezerva no transmite ba jerasaun foun. Tema ne'ebé ita hili iha atividade ida-ne'e fó énfaze ba legadu durável veteranu ba pás, demokrasia no lideransa inkluzivu. Ida-ne'e importante tebes ba konstrusaun nasaun independente, la remata ho restaurasaun independénsia iha 2002. Independénsia polítika tenke kontinua ho esforsu atu harii instituisaun demokrátika, kultura dame, justisa sosiál, no lideransa ne'ebé inklui ema hotu. Iha prosesu ida-ne'e ita presiza husu an: saida mak ita aprende husi rezisténsia? Oinsá ita bele transforma memória rezisténsia sai valór ba jerasaun foun? No oinsá ita bele garante katak lideransa iha Timor-Leste iha futuru sei fó espasu iguál ba feto, mane, joven, veteranu no grupu veteranu vulneravel sira seluk? Pergunta sira-ne'e mak sai parte importante husi responsabilidade akadémika no sosiál ita-nian. Husi perspetiva jéneru, diversidade no inkluzaun, SEJI fiar katak istória nasaun tenke konta ho maneira ne'ebé inklui esperiénsia no kontribuisaun husi diferentes grupu sosiál. Feto sira, joven sira, veteranu sira no komunidade sira iha papél importante iha luta no konstrusaun nasaun. Tanba ne'e, prosesu konstrusaun memória nasionál presiza evita narrativa ida de'it, no fó espasu ba diversidade esperiénsia no perspetiva sira. Atividade ida-ne'e mós liga ho komemorasaun Konsulta Populár 30 Agostu, ne'ebé sai momentu istóriku ida importante tebes iha prosesu determinasaun povu Timor-Leste. Konsulta Populár la'ós de'it eventu polítiku, maibé mós manifestasaun ida husi vontade povu atu determina nia destinu. Nune'e komemorasaun ida-ne'e tenke sai oportunidade atu reflete kona-ba demokrasia no responsabilidade sidadaun nian. Demokrasia la'ós de'it kona-ba vota iha eleisaun, maibé mós kona-ba respeita ba diferensa, liberdade atu hateten opiniaun, igualdade, partisipasaun no responsabilidade hamutuk ba interese públiku. Ita presiza harii lideransa ne'ebé la bazeia ba autoridade, maibé bazeia ba integridade, kompeténsia, responsabilidade, transparénsia no inkluzaun. Iha ámbitu ida-ne'e, CEDGI hakarak subliña katak lideransa inkluzivu presiza fó espasu ba feto no mane atu partisipa iha igualdade iha prosesu tomada desizaun. Partisipasaun feto iha lideransa la'ós de'it asuntu númeru ka reprezentasaun, maibé mós asuntu kona-ba justisa, direitus umanus no kualidade demokrasia nian. Iha loron rua ida-ne'e, ita sei hetan oportunidade atu rona perspetiva husi veteranu, reprezentante governu, profesór universitáriu, akadémika sira, Sekretáriu Estadu Igualdade, UN Women, no oradór sira seluk. Ita mós realiza ona diskusaun, espozisaun iha kraik, atividade sentidu ba nasionalizmu, hanesan limpeza jerál ne'ebé mak Senadu sira iha fakuldade sira halo ona, doasaun sange iha Fakuldade Medisina agora daudaun halo hela. Ho hanesan atividade solidariedade. Ha'u konsidera programa ida-ne'e importante tanba akademia no kultura labele haketak husi memória no istória nasionál. Universidade tenke sai espasu ida ne'ebé promove diskusaun krítika, prodús koñesimentu, dokumenta memória no prepara jerasaun foun atu sai lideransa ne'ebé responsavel ba futuru nasaun nian. Iha ne'e mós ha'u hakarak hato'o ha'u-nia apresiasaun ba Sentru Estudu Artes Kultura da UNTL, SECA, Senadus da fakuldades, das 10 faculdades, Fakuldade Siénsia Polítika, no Ajénsia Notisioza Tatoli IP, ne'ebé kolabora ona iha SEDGI ba realizasaun atividade ida-ne'e. Kooperasaun interinstitusionál hanesan ida ne'ebé mak importante tebes atu hametin kultura akadémika no kontribuisaun ba universidade no ba sosiedade. Ba estudante sira, ha'u hato'o de'it, haree istória la'ós de'it hanesan buat ida ne'ebé mak ita lee livru. Maibé hanesan patrimóniu ida ne'ebé tenke ita komprende, analiza no aprende husi nia. Futuru Timor-Leste sei iha ita-nia liman. Nune'e ita presiza aprende husi jerasaun rezisténsia, atu harii jerasaun ida ne'ebé iha responsabilidade, integridade, kompeténsia no sensibilidade sosiál. Antes atu remata, ha'u hakarak subliña katak legadu veteranu sei sai duravel bainhira ita konsege transforma memória rezisténsia sai kultura dame, transforma sakrifísiu ba responsabilidade sosiál, no transforma esperiénsia istória sai inspirasaun lideransa inkluzivu no demokrátika. Tanba ne'e, komemorasaun ida-ne'e la'ós atu fila haree ba pasadu, maibé mós haree ba futuru. Ita komemora atu aprende, ita atu aprende atu transforma. No ita transforma atu garante katak independénsia no demokrasia ne'ebé ita hetan ho sakrifísiu boot bele kontinua moris iha jerasaun tuirmai. Obrigada barak. Bem. Bem, obrigadu barak ba Diretór Sentru Estudu Jéneru, Diversidade e Inkluzaun, Profesora Dulce Martins da Silva, ne'ebé hato'o ona diskursu. Tuirmai, ami konvida reprezentante reitór, vise-reitór, Profesór Câncio, atu hato'o diskursu i, ao mesmo tempo, lansamentu ofisiál ba komemorasaun. Tempu no fatin ami fó. Obrigadu. Uluk nanain, ba erói no mártire sira, veteranu no kombatentes da pátria sira ne'ebé ita hotu respeitu no hakru'uk. Exelentísimu Xefe Estadu Maiór Jenerál da F-FDTL, Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, nu'udar oradór konvidadu. Profesór Doutór Bendito da Silva, nu'udar oradór akadémiku, panelista sira ne'ebé atu prenxe iha talk show aban-bainrua nian, ba vise-reitór sira, pró-reitór sira, diretores sentru sira, diretores nasionais, dekanu sira ho reprezentante sira ne'ebé ke marka prezensa iha fatin ida-ne'e. Ba konvidadu hotu ne'ebé marka prezensa iha fatin ida-ne'e, ba dosentes, i liuliu ba estimadus estudante sira hotu ne'ebé ha'u hadomi. Bondia ba ita hotu. Iha loron kmanek ida-ne'e, ho onradu no haksolok tebes hodi hamriik iha ita-boot sira-nia oin, reprezenta magnífiku reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, atu hato'o boas-vindas no saudasoens akadémiku ba ita-boot sira hotu ne'ebé halibur iha dadeer-saan kmanek ida-ne'e. Iha ámbitu akadémiku, organiza semináriu sientífiku ida-ne'e la'ós de'it atividade rutinária, maibé nu'udar demonstrasaun husi papél estratéjiku universidade nian, nu'udar sentru ba transferénsia koñesimentu, sentru ba debate sientífiku no akadémiku, sentru dezenvolvimentu siénsia liuhusi peskiza, sentru ba estensaun servisu sosiál. Universidade nu'udar espasu ba formasaun profisionál no formasaun umana, ne'ebé iha responsabilidade morál atu kuda valores umana ninian, liuliu formasaun karakter nasionál hanesan valór morál, atitude no prinsípiu étiku, ne'ebé hatudu identidade, hahalok no fuan husi sidadaun ne'ebé reziliente hodi hasoru laloran mudansa teknolojia globál. Universidade la'ós de'it espasu fíziku atu fó no simu matenek. Universidade mak instituisaun morál no intelektuál ne'ebé iha mehi atu dudu transformasaun sosiál. Iha kontestu ida-ne'e, komemorasaun data istóriku sira ne'ebé iha valór importante ba ita-nia ezisténsia hanesan nasaun RDTL, hanesan loron FALINTIL 20 de agosto, no loron konsulta populár 30 de agosto, sei hetan sentidu ne'ebé kle'an liután bainhira universidade foti nia knaar hodi integra istória no siénsia. Semináriu ida-ne'e sei foka ba tópiku legadu duravel veteranu Timor-Leste ninian no feto iha tempu rezisténsia no harii pás, ne'ebé sei fahe husi oradór no panelista sira. Ha'u hakarak subliña iha ne'e katak nasaun ida ne'ebé boot no forte mak nasaun ida ne'ebé nia sidadaun la haluha nia istória no la haluha nia erói sira ninia luta hodi fó vida ba estabelesimentu sira-nia rai. Ita aprende husi pasadu la'ós tanba ita hakarak moris metin iha pasadu nia istória. Maibé, tanba ita presiza hun ne'ebé metin hodi hamriik firme. Ai-hun ne'ebé nia abut metin iha rai okos, anin boot sei la hamonu fasilmente ai-hun ne'e. Nune'e mós ho Timor-Leste, ita presiza domina ita-nia istória funu no rezisténsia nian. Atu nune'e bainhira hasoru anin boot globalizasaun ninian, ita-nia jerasaun foun sira la fasil atu troka sira-nia identidade. Funu ne'ebé ita-nia veteranu sira hakat ba la'ós uza de'it ho kilat, maibé ho brani, sakrifísiu, no sentidu patriotizmu ne'ebé aas tebetebes. Legadu ne'ebé mak ita presiza hatutan ba foin-sa'e sira. Atu nune'e iha era mudansa teknolojia no prezensa intelijénsia artifisiál ninian, ita-nia juventude la'ós de'it sai konsumidór teknolojia, maibé sai mós sidadaun krítiku, patriota, no ho identidade nasionál ne'ebé forte. Iha biban ida-ne'e, ha'u hakarak hato'o mensajen ba alin estudante sira. Ita-nia inan-aman no veteranu sira hotu kumpre tiha ona sira-nia misaun istóriku. Sira kore Timor-Leste husi kolonializmu no okupasaun rai-liur nian, hodi estabelese rai ida naran RDTL. Sira harii ita-nia rain ho sira-nia moris tomak, lakon vida, hodi ita bele tuur no hamriik iha rai ida-ne'e nia leten. Agora misaun ida-ne'e iha tiha fali ita-nia kabaas. Knaar jerasaun foun timoroan nian iha era ukun-an ida-ne'e mak oinsá prenxe ukun-an ne'e liuhusi hatutan luta kontra analfabetizmu, luta kontra hakiak no mukit, luta kontra dezigualdade sosiál no korrupsaun, no luta hodi estabelese ekonomia no siénsia ne'ebé forte no sustentável. Ita-boot sira-nia meius funu nian ohin loron la'ós tan ona ho kilat atu tiru, ka ho ai-kose atu sunu. Maibé ho kaneta, kadernu, komputadór, peskiza no matenek. Ita-boot sira presiza sai intelektuál ne'ebé iha sentidu nasionalizmu no patriotizmu ne'ebé aas, hodi lori Timor-Leste sai husi mukit no moris ida ne'ebé dignu, sai husi mukit ba moris ida ne'ebé dignu, prósperu ho kualidade. Nu'udar Universidade Nasionál, UNTL ho ninia jestaun tomak iha kompromisu firme atu orienta no dudu nafatin dezenvolvimentu matenek ne'ebé iha valór istóriku no identidade timoroan ninian. Atu konklui, ha'u hato'o agradesimentu wa'in ba ekipa organizadora ne'ebé estabelese espasu ida-ne'e. No oradór sira hotu ne'ebé ho fuan boot fó sira-nia tempu no koñesimentu ba semináriu ida-ne'e. Ha'u fiar katak durante loron rua ida-ne'e, ita sei hetan diskusaun akadémiku ne'ebé riku, brani, no fuan di'ak ba futuru ita-nia rai ne'ebé sai rai ida ne'ebé prósperu no di'ak liután. Bom susesu ba ita hotu, i aproveita tempu halo didi'ak. Obrigadu barak. Kontinua halo lansamentu ofisiál ba iha komemorasaun. Ho permisaun ita-boot sira ninian no reprezenta magnífiku reitór, aproveita biban ida-ne'e atu loke atividade ba loron rua ida-ne'e, i espera katak atividade ne'e bele la'o susesu no partisipasaun másimu husi ita hotu ne'ebé prezente iha ne'e. I husu ita-boot sira-nia permisaun, ha'u loke semináriu ida-ne'e. Prontu, ne'e basa liman ba vise-reitór ne'ebé maka halo ona lansamentu ofisiál ba komemorasaun. Tuirmai, ita tama ba iha sesaun aprezentasaun. Ha'u konvida maun Anitus Soares, mak sai hanesan moderadór, atu modera ita-nia sesaun aprezentasaun ida-ne'e. Fatin no tempu ami entrega. Di'ak, di'ak, obrigadu ba biban. Antes de tudo, ha'u-nia respeitu ba Tenente Jenerál Falur Rate Laek, Xefe Estadu Maiór Forsa Armada. Ha'u-nia respeitu ba oradór segundu, Antero Bendito. Ha'u-nia respeitu ba reitór ka reprezentante tomak iha ne'e. Ha'u-nia respeitu ba dekanu fakuldade sira husi UNTL ninian ka reprezentante iha ne'e. Ha'u-nia respeitu ba dosentes, nune'e mós ba sivitas akadémikus, ba estudante sira hotu iha fatin ida-ne'e. Dadeer di'ak ba ita hotu. Ho permisaun tomak, ha'u Anito Soares sei lidera sesaun diskusaun liuliu liga ho komemorasaun ezisténsia tinan 51 FALINTIL ninian, nune'e mós iha segundu dia ne'ebé sei aban realiza komemorasaun iha atividade hanesan sei hala'o mós komemorasaun ba 30 Agostu ne'ebé loron hirak tan mai ita sei komemora. Tanba ne'e, ba loron ida ohin, ha'u sei lidera sesaun diskusaun tomak, tanba ne'e, ba dahuluk, ho respeitu tomak, ita basa liman, konvida oradór prinsipál, Tenente Jenerál Falur Rate Laek atu hola fatin iha oin. Sin. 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 Ba segundu nian, ho respeitu tomak, konvida oradór segundu, Señór Antero Bendito, PhD, bele hola fatin iha oin. Mai ita basa liman simu ita-nia oradór segundu ninian. Ba audiénsia tomak, hanesan ohin ita hatete ona katak ámbitu semináriu ida-ne'e hodi komemora ezisténsia FALINTIL ba tinan 51, nune'e mós komemorasaun konsulta populár ba dala 27, ne'ebé iha loron balu tan ita sei selebra tuirmai. Tanba ne'e iha temátiku prinsipál ne'ebé ita sei diskute iha ne'e ho nia tema jerál mak husi rezisténsia ba konstrusaun nasaun, legadu durável, veteranu ba pás, demokrasia no lideransa inkluzivu. Ho nia subtema maka fó onra ba erói sira independénsia nasionál ninian. Tanba ne'e, maluk haree-na'in Tatoli ninian no mós audiénsia tomak iha ne'e, antes ita atu hahú fó ba oradór prinsipál sira, ba dahuluk ha'u la aprezenta biodata naruk relasiona ho ita-boot sira hotu koñese sé mak Jenerál Falur Rate Laek. I ohin ita mai iha ne'e nia atu relata ba ita kona-ba oinsá bele kuda nafatin espíritu nasionalizmu, patriotizmu, liga ho luta naruk ne'ebé ita konkista, no ita hamriik hanesan Estadu soberania ida, hamriik tuir vontade povu nian kuaze besik ona tinan 25. I Jenerál Falur mós hanesan nia tinan 20 hanesan ita-boot sira tuur iha ne'e, iha momentu ne'ebá organiza povu iha Ossu hasoru ona invazaun Indonézia, i iha tinan 1980 to'o 1999, nia kontinua dedika nia an tomak ba luta libertasaun pátria ida-ne'e, ne'ebé ita proklama iha 28 de novembro, no ita restaura hikas fali iha dia 20 de maio 2002, hamriik hanesan Estadu soberania ida iha Sudeste Aziátiku ida-ne'e, nune'e mós iha mundu. I hafoin de ita restaura tiha independénsia iha tinan 2002, Jenerál Falur iha tinan 2001 to'o 2007, hanesan komandante primeiru batallaun F-FDTL, iha 2011, nomeadu Xefe Estadu Maiór F-FDTL, iha 2018, promove ba Brigadeiru Jenerál, iha 2021, promove ba Major Jenerál, iha 2022, promove ba Tenente Jenerál, no sai Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste. Tanba ne'e ita basa liman ba ita-nia oradór ne'e. Maluk haree-na'in Tatoli no mós ba audiénsia tomak iha fatin ida-ne'e. Hanesan ohin ha'u hatete, Falur Rate Laek nu'udar veteranu rezisténsia husi tinan 20, ne'ebé dedika nia vida tomak ba luta, ba dame no ba konstrusaun FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste ninian. Nia sai símbolu lideransa militár ne'ebé forte, disiplinadu no servisu ba nasaun. Tanba ne'e, iha semináriu ida-ne'e, Jenerál Lere sei hato'o nia perspetiva kona-ba, deskulpa, Jenerál Falur sei hato'o nia temátika kona-ba papél Forsa Defeza Timor-Leste ninian, harii pás, unidade nasionál no lisaun sira husi pasadu hodi harii identidade nasionál. Ho respeitu tomak, dala ida tan ita basa liman, tempu tomak entrega ba Jenerál Falur Rate Laek. Exelénsia, Señór Vice-Reitor, Profesór Câncio Monteiro, em representação do Señór Reitor, Universidade Nacional Timor-Leste, estimada Profesora Dulce Martins da Silva, PDH, Diretora Sentru Estudu Jéneru, Diversidade no Inkluzaun, ne'ebé ha'u hato'o ha'u-nia agradesimentu ba konvite no kompromisu hodi organiza semináriu ida-ne'e. Señór dekanu sira de fakuldade sira-nia hotu. Senhoras e senhores profesores, pesquizadores no membru sira husi sira seluk husi komunidade akadémiku. Veteranu la iha ne'e, maluk veteranu sira ne'ebé sai hanesan guardiaun moris ita-nia memória nian, governu la iha, maibé ne'e ho ninia parseiru dezenvolvimentu sira, reprezentante sosiál, sosiedade sivíl, organizasaun feto, juventude no ema ho defisiénsia ne'ebé ita-boot sira dehan konvida, i ne'e estudantes doben sira husi uma koñesimentu ida-ne'e, ida-ne'e razaun prinsipál ba ita-nia prezensa ohin iha ne'e. Señora no señór sira, bondia ba ita-boot sira hotu. Ha'u hanoin ita iha fatin ida ha'u ne'e dala rua ona, ne'e ka lae? Uluk ou mai uluk dala ida ne'e, ita-boot sira, ha'u halo tiha aprezentasaun uitoan, misturadu portugés, tetun, tun, sá, be dala ruma oras ha'u la kumpre disiplinadamente. Agora ha'u tenta halo ho lian ida de'it, para ha'u bele preenxe 15 minutos ne'ebé ita-boot sira fó ba ha'u. Onra boot mak ha'u mai iha ne'e. Liu iha loron balu hafoin ita realiza iha foho Matebian nia hun, serimónia ba aniversáriu kriasaun FALINTIL nian ba dala 51. No loron haat de'it molok ita marka aniversáriu konsulta populár 30 de agosto 99. Ha'u ko'alia ohin la'ós nu'udar polítiku. Nu'udar militár no xefe do Estado-Maior General F-FDTL nian, no nu'udar mós ema ida ne'ebé mós sei joven hanesan imi, kaer kilat ba rai ida-ne'e. Ha'u ko'alia liuliu ho konviksaun tomak katak fatin ne'ebé apropriadu liu atu reflete kona-ba futuru nasaun nian, maka presizamente iha Universidade UNTL ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mós uluk ninu da rezisténsia ida maka ne'e, ninia testemuña mak sira mai ne'e, ne'ebé ita konsidera fatin hanesan fatin sagradu da rezisténsia. Primeiru tópiku, konsolidasaun ba dame. Dame ne'ebé ita moris ohin loron iha Timor-Leste, la moris husi dekretu, no mós la mantein nia an rasik. Ne'e konstrusaun loroloron. Halo husi eskola konkretu sira. FALINTIL moris atu liberta territóriu. F-FDTL ohin loron eziste atu konsolida liberdade ne'ebé liuhusi estabilidade, dixiplina no servisu institusionál. Tranzisaun ida-ne'e husi ezérsitu gerrilleiru ida ba forsa armada modernu, profisionál, ne'ebé serví eskluzivamente ba pátria. Ne'ebé ne'e rasik hanesan aktu ida ita harii dame nian. Iha semana hirak ikus ne'e, ita hala'o jornada ba fatin sira ne'ebé ita-nia povu terus ba, hodi fó omenajen ba mártir sira no halo rekonsiliasaun entre ema moris ho ema moris. Ita aprende katak Estadu dignu ida la umilla nia erói sira, nein moris ka mate. No katak rekonsiliasaun tenke pratika loroloron liuhusi respeitu mútuu. Ha'u la'ós iha ne'e atu hatudu liman ba ema ida. Maibé ha'u fó hanoin ba ita-boot sira katak dame mak responsabilidade koletiva ne'ebé pertense sidadaun sira fardadu ka no akadémiku sira, ba ukun-na'in no estudante sira. Unidade nasionál, segundu parágrafu, unidade nasionál. Se iha lisaun ida ne'ebé luta libertasaun husik hela, husik mai ita, maka ne'e, nunka iha erói izoladu. Iha mak povu tomak ne'ebé reziste. Mártir timoroan hotu-hotu la haree ba partidu ka pensamentu ne'ebé sira defende. Ema hotu-hotu rai ida-ne'e nia oan. Unidade hanesan ne'e, ne'ebé harii ita iha ai-laran, foho lolon, ne'ebé ohin loron ita hotu iha responsabilidade atu prezerva iha instituisaun sira, família no universidade sira. Forsas Armadas Timor-Leste, F-FDTL, hetan orientasaun husi valór buat ne'ebé simples, maibé ezijente. Primeiru, maka prontidaun. Segundu, relevánsia. Terseiru, reziliénsia. Ne'ebé no respeitu. Ha'u fiar katak sira-ne'e mós valór lideransa nian ne'ebé válidu ba foin-sa'e sira ohin loron nian. Prontidaun atu serví. Relevánsia liuhusi koñesimentu. Abilidade atu reziste hasoru adversidade. No respeitu nu'udar fundasaun ba autoridade hotu-hotu. Dignidade umana tenke kontinua sai pilár sentrál ba buat hotu ne'ebé ita harii nu'udar nasaun. Tanba ho dignidade maka ita-nia gerrilleiru sira hotu luta. Tanba ne'e maka ha'u mai ida ba ha'u, ha'u-nia prioridade, ita-boot sira akompaña, iha fatin ha'u-nia prioridade, primeiru, ha'u-nia importánsia primeiru. Timor, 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 Timor. Depois mak de restu. De restu ne'e, ne'ebé ha'u la hatene. Prioridade ba ha'u mak ida-ne'e. Lisaun sira husi pasadu hodi harii identidade nasionál. Povu ida ne'ebé la hatene kona-ba sira-nia pasadu rasik mak povu ida ne'ebé vulneravel. Ida-ne'e hanesan frakeza ida ne'ebé Timor-Leste labele husik hela. Tanba ne'e, iha Forsas Armadas nia laran rasik, ita investe ona iha tranzisaun koñesimentu entre jerasaun sira. Liuhusi programa formasaun ba komandante foun sira, ne'ebé hanorin husi veteranu sira luta nian rasik. No liuliu husi peregrinasaun sira ba foho, no ba fatin sagradu sira ne'ebé sai hanesan retaguarda ba ita-nia gerrilleiru sira. Atu nune'e jerasaun foun sira komprende iha terrenu kustu loloos ita-nia independénsia nian. Kustu ida ne'ebé la sukat de'it iha tinan, maibé iha moris. Husi kombatente sira, ema sivíl sira, labarik sira, no katuas no ferik sira. Prezerva memória ida-ne'e iha arkivu, iha rejistu eskritu, maibé mós iha liafuan moris veteranu sira-nian. Urjente tanba sasin orál kaer buat ne'ebé dokumentu ida ne'ebé labele kapta. Maka hanesan emosaun, detalle umanu, no sentidu sakrifísiu nian. Ho nune'e maka universidade iha papél ne'ebé insubstituível atu halibur, estuda, no hanorin patrimóniu ho ka eransa sira ne'ebé molok lakon ho tempu. Apelu ida ba atór haat. Pergunta ne'ebé semináriu ida-ne'e hamosu: asaun saida mak governu, institusionál edukasionál sira, veteranu sira no foin-sa'e sira tenke fó prioridade atu harii hamutuk futuru ida ne'ebé pasífiku, inkluzivu no prósperu. Merese resposta direta, ne'e ka lae? Ba governu, ha'u rekomenda polítika públika sira ne'ebé serví ba interese supremu nasaun nian. Sistema defeza no justisa ne'ebé serví Timor-Leste no la'ós interese grupu nian. Ekonomia ida ne'ebé inklui ita-nia populasaun sira iha kadeia produsaun tomak. No jestaun transparente no prudénsia ba rekursu Estadu nian. Atu nune'e soberania ne'ebé manán ho raan sente loroloron iha moris konkretu timoroan sira hotu nian. Ne'e ba governu sira. Ba instituisaun edukativu sira, no liuliu ba universidade ida-ne'e, ha'u apela atu kontinua hanorin ita-nia istória ho rigorozu. No la ho ta'uk hodi forma loos de'it profisionál sira, maibé sidadaun sira ne'ebé iha kapasidade atu hanoin krítiku no autónomu. Ba veteranu sira, ha'u husu atu ita kontinua transmite ita-nia valór sira la ho impozisaun divizaun. Sai hanesan ponte, la'ós obstákulu entre pasadu ne'ebé ita moris no futuru ne'ebé foin-sa'e sira sei harii. No ba foin-sa'e timoroan tomak ne'ebé ha'u hakarak husu, husik hela apelu ida. Fó onra ba imi-nia beiala sira-nia sakrifísiu, la'ós ho diskursu de'it, maibé ho servisu. Organiza imi-nia an, debate, ezije responsabilizasaun liuhusi kanál loloos no étiku. Tanba imi mak sei sai futuru líder sira ba rai ida-ne'e. Patriotizmu ohin loron la sukat ho kilat, maibé ho responsabilidade iha estudu, iha servisu ne'ebé halo ho di'ak, no iha respeitu ba ema seluk. Liafuan ikus liu, ha'u esperansa tomak, ha'u esperansa katak legadu semináriu ida-ne'e sai serteza katak dame, unidade no identidade nasionál la'ós knaar sira pasadu nian, maibé obra permanente ne'ebé ita kontinua harii jerasaun ba jerasaun. Hein katak timoroan ida-idak ho sira-nia abilidade, tantu iha kuartél, iha sala de aula, ka iha komunidade, hatene katak sira-nia servisu serve ba Timor-Leste. No ha'u hein katak rekonsiliasaun entre ita-nia an rasik no ita-nia pasadu rasik kontinua sai ita-nia dalan komún. Obrigadu barak. Di'ak, ida-ne'e tan ita-nia basa liman ba Tenente Jenerál Falur Rate Laek nia aprezentasaun iha pontus importante lubun ida. Ne'ebé daudaun ne'e ita sei iha oradór segundu sei aprezentasaun 15 minutus, hafoin ita sei iha sesaun husu no hatán. Tanba ne'e, ba oradór segundu nian, ita-boot sira hatene, iha ne'e signifika ita iha frente tolu ne'ebé luta ba autodeterminasaun pátria ida-ne'e. Ida maka ohin aprezenta ona husi Frente Armada ninian. Ne'e mós ita iha joven ne'ebé momentu ne'ebá hola parte iha frente klandestina liuliu iha Vila Laran. Iha fatin ida-ne'e duni organiza manifestasaun. Nia mak sé? Nia mak Antero Bendito da Silva, PhD. I iha okupasaun hahú husi tinan 1975 to'o tinan 1999, nia partisipasaun luta. Hanesan ita-boot sira akompaña baze de apoiu Matebian Rahun ne'ebé semana kotuk ita komemora loron FALINTIL iha ne'ebá. Nia sai estafeta ba matan FALINTIL ninian. Iha tinan 1984, halai husi knua tanba Indonézia ninian. Hafoin masakre Santa Cruz iha tinan 1991, nia sai ba liur estuda filozofia iha Filipina no kontinua luta diplomátika iha esterna ninian. Iha tinan 1997 to'o tinan 1998, servisu iha Caritas Dezenvolvimentu Komunitáriu. Nune'e mós iha era ida ne'ebé Timor-Leste deside nia destinu hodi hamriik iha país, hamriik hanesan país ida, iha tinan 1999, sai koordenadór jerál DSMPPTL no lidera kampaña ba referendu. Hafoin independénsia iha kontribuisaun ne'ebé nia halo hanesan fundadór, diretór Institutu Kadalak Suli Mutuk, hanesan prezidente FONGTIL, membru Konsellu Eleitorál ba eleisaun prezidensiál, membru Konsellu Diretiva Planu Dezenvolvimentu Nasionál UNTAET ninian, no sai mós hanesan membru Konsellu Konsultivu Fundu Petrolíferu. Tanba ne'e dala ida tan, mai ita basa liman simu ita-nia oradór, segundu nia aprezentasaun. Tempu no fatin, ami entrega. Di'ak. Obrigadu ba tempu, ha'u-nia respeitu aas ba Exelénsia Jenerál Falur Rate Laek, Komandante Forsas Armadas Timor-Leste nian, respeitu ba Exelénsias Vise-Reitores, respeitu mós ba profesór sira, i ha'u-nia kumprimentus dadeer di'ak ba ita-boot sira hotu. Señór Jenerál ohin ko'alia kona-ba dimensaun umana, ita ema luta ba ita-nia ezisténsia i defende ita-nia dignidade umana, i depois harii Estadu ida, ou Forsas Armada ida, atu defende ninia povu. Ha'u hakarak toka dimensaun seluk, ne'ebé uluk iha Indonézia nia tempu ne'e, Amu Bispu Dom Carlos Filipe ko'alia dehan katak voice of voiceless. Sira ne'ebé lian la iha. Agora, se ita iha era independénsia, ita ko'alia voice of voiceless ne'e, ita refere ba sé? Iha ita ema balu iha priviléjiu, balu ladún iha priviléjiu, balu sorte iha, balu sorte ladún iha. Maibé buat ida injustisa sosiál, ne'e nia virtude ida, maibé nia mós sai realidade ida iha ita-nia moris loroloron. Ne'ebé ke instituisaun hotu-hotu, akadémiku i Estadu, presiza i hamutuk i luta atu kombate injustisa sosiál. Segundu dimensaun husi voice of voiceless, lian laek, ha'u refere ba ekolojia, ita-nia natureza. Señór Jenerál ko'alia kona-ba viajen ba foho Matebian. I iha tempu ki'ik ami iha ne'ebá. I koinsidente, família ida ne'ebé mate iha fatin naran sama ne'e. Mana. Ne'e besik Kosoleru ne'e. I ami parese distante 100 metros hanesan ne'e karik. I tia ida maka halai sai husi nia ba nini ka hanesan. I depois nia fila fali, nia hatais hena mean. Entaun, primu ida hatete hanesan ne'e, kamarada, ita hatais mean labele book an, se ita book an, inimigu haree ita mate ona. Mas tia ne'e resposta hanesan emosionál uitoan. I depois nia halai tama iha fatuk kuak ne'e, tama nia aktu halai ne'e. Buat be aviaun ne'e haree tan bomba tuir kedan ba. I fatuk ne'e rahun hotu kedan. I depois, ai-bubur hun ida iha ne'e, bomba kona iha ne'e, ai-bubur ne'e abut ne'e sa'e fali. Nia la dook malu, fatuk ne'e ho ai ne'e la dook malu. A memória ki'ik ha'u 10 anos. I depois loron tuir, semana ida tuir fali hanesan ne'e. Parese dia 21 hanesan ne'e. Ami subar iha fatuk ida, mas ami regularmente bá kuru bee iha fatin ida naran Waibitai. I depois, parece que dia 20 ou dia 21 de novembro 78. I bomba, ema hatún bomba, i depois bomba ne'e la nakfera, nia semo fali ba iha fatin seluk. Nia nafatin la nakfera, mas ninia radar ne'e suar nakukun, i depois ne'e, parese ke ema na'in haat ka lima hanesan ne'e, iha hela be rai kuak ne'e, mas nia be isin ne'e transforma metan tiha hanesan ne'e. Hanesan be mestre ninia be kamiza ne'e be. Sei moris hela, mas nia labele ko'alia. Mas bomba ida ne'e, afinál mak bomba ida bolu napalm. Proibidu, labele uza iha funu, se la sala. Mas sira uza iha Matebian. I entaun kuandu ita ko'alia kona-ba terus ita ko'alia kona-ba raan no ruin, ita labele haluha buat ida jenosídiu. Jenosídiu tanba sá? Sira hakarak oho ita-nia mohu. Fatin ida be jenerál sira bá ne'e, Matebian ne'e, ne'e ami-nia fatin, ami-nia avó sira-nia fatin. Ha'u-nia tia mak hamriik ne'ebá. Ne'ebé ita-nia jerasaun ne'e bá fatin hotu iha Timor. Tanba sá maka inimigus Deskulpa. Ha'u hamriik mak bele. Tuir fali, ha'u hakarak ko'alia kona-ba ekolojia. Ita-nia beiala sira-ne'e balu dehan katak mai husi natureza. Mai husi, iha Bíblia hatete dehan ita-nia beiala sira-ne'e mai husi rai. Ne'e lae? La'ós Maromak dehan Adão mosu mai, depois Adão mosu, lae. Rai ne'e mak transforma sai ba ema. Ne'e lae? Agora, ita-nia fiar, ita-nia uma-lisan sira-ne'e hotu-hotu, ita-boot sira tuur iha ne'e, imi-nia uma-lisan ne'e. Bele de'it mai husi buat ida. Nia bele mai husi Lafaek, nia bele mai husi Lekirauk, nia bele mai husi Baning, nia bele mai husi, até iha Oekusi ne'ebá bele mai husi Raihenek, mai husi Aikameli. Ne'e atu hatete saida? Ita-nia relasaun ho ita-nia natureza. Mas kuandu Indonézia tama iha ne'e, sira, desde 1975 to'o 1999, ne'e sira halakon 192 mil hectares ita-nia ai-horis. Ai-horis sira ne'ebé permanentes. Ne'e lae. Ai-horis sira-ne'e, animál fuik sira-ne'e, sira-ne'e maka ita-nia origem da humanidade. I maibé sira lian la iha. Sira labele ko'alia. Ita-nia relatóriu sira hanesan SEGA, nein temi jenosídiu, i nein temi kona-ba ita-nia natureza sira ne'ebé lakon. Entaun relatóriu ida be SEGA ne'e ne'e, complicity, komplisidade. Iha manipulasaun iha relatórius ba objetivus polítikus, mas la'ós defende ita-nia povu. I ida-ne'e tinan barak ita la ko'alia. Nein akadémiku sira hakerek artigus. Ha'u-nia maka ne'e de'it, obrigadu barak. Di'ak, obrigadu ba oradór. I antes ha'u fó ba audiénsia sira atu husu pergunta, ba dahuluk ha'u dirije uluk pergunta ba Tenente Jenerál. Liuliu, hanesan uluk ita hanesan joven, dedika ita-nia an tomak ba luta, tanba FALINTIL eziste, ha'u-nia objetivu prinsipál maka luta liberta pátria, no mós liberta povu. Agora pátria ita konkista ona, dezafiu boot ida maka agora atu liberta povu. Oinsá mak jerasaun foun sira bele fó onra ba veteranu sira-nia sakrifísiu enkuantu kontribui ba dezenvolvimentu futuru Timor-Leste ida ne'ebé di'ak? Ha'u-nia ita ko'alia kona onra ne'e, onra barak-barak ita halo ne'e. Maibé ita halo minutu silénsiu ida ne'e ka lae. Ita fó viva ba ita-nia eróis, mártires, moris no mate, buat sira-ne'e ita onra, lei mós rekoñese sira veteranus, antigos combatentes, buat sira-ne'e hotu, ne'e ka lae. Ne'ebé ha'u lakohi ko'alia kona-ba ida-ne'e. Importante buat ne'ebé ha'u hakarak halo ne'e, ita hotu tenke halo, kamada sosiál hotu-hotu, komponente hotu-hotu, tantu iha governu ka la iha governu, opozisaun nia laran, hotu-hotu tenke sai, saida, bolu nian proporsionadór, proporsionadór ba, ou dinamizadór ba konseitu filozófiku haat ne'ebé ha'u konsidera. Primeiru, unidade nasionál. Segundu, rekonsiliasaun nasionál. Terseiru, konsiensializasaun nasionál. Kuartu, no moralidade nasionál. Ne'e ha'u-nia hanoin buat ida-ne'e maka importante para ita bele hala'o iha fatin ida, kuandu ita halo análize ida retrospetivu kona-ba ita-nia estadu, ita-nia governu, ita-nia dezenvolvimentu, ita-nia buat hotu-hotu iha 24 anos nia laran ne'e. Ne'ebé ha'u-nia hanoin, ha'u-nia resposta mak badak ida-ne'e. Di'ak, ita-nia basa liman ba Tenente Jenerál no Oradór segundu Antério Bendito, PhD. Di'ak, sesaun tuirmai, sesaun husu no hatán. Tanba ne'e iha parte dahuluk nian sei fó oportunidade ba ema na'in-lima. Tanba ne'e tempu no fatin ami fó ba ita-boot sira. Temi naran ita liga ho temátiku ne'ebé ke ohin ita foti. Liuliu fó onra ba erói sira independénsia nian, ne'e mós tema sentrál oinsá legadu durável veteranu nian ba pás, demokrasia no lideransa inkluzivu. Tempu no fatin ami fó ba ema na'in-lima dahuluk. Tes. Oke, di'ak, obrigadu ba oportunidade ne'ebé fó oportunidade ne'e atu hato'o hela dúvidas barak ne'ebé ha'u iha. Iha perguntas primeiru ba oradór primeiru, dehan katak patriotizmu agora la'ós sukat husi kilat, maibé haree husi ó-nia servisu no kontribuisaun ba nasaun. Maibé ita haree ba realidade katak iha Timor-Leste, juventude hakarak kontribui no servisu, kontribuisaun husi servisu ba iha nasaun, maibé iha ita haree iha Parlamentu Nasionál, maioria veteranus nia oan mak servisu iha ne'ebá ka, ne'e dehan sira funu-na'in mak servisu, la fó oportunidade ba juventude atu ukun. Iha segundu nian, ba oradór segundu, hatete katak iha relatóriu Chega ne'ebé hato'o istória iha Timor nian katak la kompletu. Entaun bele ka lae ita-boot bele esklarese relatóriu ne'ebé klaru ba ami hotu. Obrigadu. Di'ak, agradese ba okaziaun. Antes atu koloka perguntas, ha'u-nia respeitu ba oradór sira hotu, no ita hotu ne'ebé marka prezensa iha momentu ida-ne'e, dala ida tan bondia ba ita hotu. Di'ak, hanoin katak interesante loos, hanesan juventude, hanesan estudante, iha entuziazmu tebes hakarak atu rona perspetiva husi oradór sira ne'ebé mak ohin aprezenta ba ita. Tanba ne'e hakarak atu koloka pergunta sira relasiona ho aprezentasaun sira hotu husi oradór. Primeiru ba oradór segundu, ne'ebé mak ohin inisia kedas ho husi amu Dom Carlos nia hanoin ida katak the voice of the voiceless. Signifika katak halian ema ne'ebé mak lian laek. Maibé liga ba istória, durante prosesu luta sira sá mai to'o ita hetan independénsia, katak luta la'ós de'it husi kilat, maibé luta mós husi ideia sira, husi manifestasaun sira ne'ebé halo, mak ikus mai ita konkista ita-nia vitória. Maibé iha ita-nia era independénsia ida ohin loron, tuir oradór nia parte, ita haree katak ita konkista ona libertasaun pátria ho totál ka lae. I ita moris ona ho igualdade, diversidade, ita atinje ona ida-ne'e ka lae. Ou entaun ita lori ona povu ne'e sai husi obskurantizmu ka lae. Hanoin ida-ne'e, karik oradór bele fó took hanoin balu, ou relasiona mós ho korrupsaun no buat sira seluk, karik bele oradór bele haklean kona-ba ida-ne'e. No segundu, ba oradór primeiru mós aprezenta kona-ba unidade nasionál. Hakarak mós hakarak hato'o katak, tanba saida maka iha era independénsia ida ohin loron, ita ko'alia kona-ba unidade nasionál, ne'e la'ós husi parte parte ida de'it maibé ne'e responsabilidade koletivu. Maibé tanba saida maka iha polítika na'in sira la promove ida-ne'e? Liuliu diverjénsia polítika. Nafatin mosu konflitu de interese, ikus mai harahun kadeira parlamentu no sira seluk tan. Oinsá mak ita atu atinje hanoin ida kona-ba unidade nasionál ne'e rasik? Hanoin ida-ne'e mak hakarak koloka ba oradór sira, ikus liu ba ita hotu, obrigadu barak. Ha'u Miguel Soares. Di'ak, obrigadu ba tempu. Ha'u naran kompletu Alexandre Paulo Fátima da Silva. Di'ak, pergunta ida-ne'e, ba molok ha'u atu hato'o pergunta, ha'u-nia respeitu ba Tenente Jenerál, ha'u-nia respeitu mós ba oradór segundu, ba estrutura UNTL, no mós ba estrutura fakuldade hotu-hotu iha UNTL, no ha'u-nia belun estudante sira hotu marka prezensa iha fatin ida-ne'e. Bondia. Di'ak, ha'u-nia pergunta ba iha oradór primeiru, ne'ebé mak ohin ko'alia kona-ba unidade nasionál. Molok tama ba pergunta kona-ba istória luta libertasaun nasionál, ne'e ami jerasaun foun, ami labele konta liu fali líder rezisténsia sira, apalagi agora daudaun líder rezisténsia barak mak sei moris. Maibé ha'u atu pergunta mak ne'e. Lideransa rezisténsia sira, e ao mesmo tempo lideransa agora daudaun, sempre toka liu kona-ba unidade nasionál, no fó-hatene ba povu sira atu unidade, liuliu ba estudante sira hotu ami atu unidade. Maibé, pelo contrário, ita-nia lideransa sira sai inimigu ba malu. Sira nunka halo, atu halo diálogu mós susar la halimar. Oinsá ho pozisaun señór Tenente Jenerál Faru Rate Laek bele rezolve kona-ba ida-ne'e ka lae? Tanba setiap períodu mai, atu halo diálogu, atu hetan komunikasaun ne'ebé mak di'ak fila fali ne'e difisil la halimar. To'o até à data. Oinsá ho señór Jenerál Faru Rate Laek nia hanoin bele ka lae atu sai, tanba loroloron fó hanoin, fó-hatene ba ami atu unidade, unidade, maibé pelo contrário, ita-nia lideransa sira la unidade. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, obrigadu ba ita hotu nia atensaun. Di'ak, obrigadu ba biban. Uluk nanain, ha'u-nia respeitu ba iha meza, meza de onra, no mós ba iha reitór ho nia estrutura tomak ne'ebé mak marka prezensa ne'e, no mós ba kolega estudante sira hotu, i bondia ba ita hotu. So, iha ne'e, ha'u ho naran kompletu, Frederica do Carmo, iha ne'e ha'u-nia pergunta hakarak atu dirije ba iha oradór prinsipál, Tenente Jenerál Faru Rate Laek, hanesan ohin ita ko'alia ona katak povu ne'ebé mak la hatene nia pasadu rasik, mak povu ida ne'ebé vulneravel. Tanba ne'e, iha okaziaun ida-ne'e, ha'u hakarak atu, iha oportunidade ne'e, hakarak atu hatene kle'an ita-nia saudozu Nicolau Lobato, nia mate-isin agora daudaun, nia restus mortais agora daudaun iha ne'ebé. Ida-ne'e mak ha'u hakarak atu hatene. So ida-ne'e de'it, obrigada barak. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Ha'u-nia naran Camilo Ximenes Almeida. Dosente, maibé agora ha'u la'ós dosente tanba ha'u estudante hotu, estudante investigadór. Uluk nanain ha'u-nia respeitu ba Jenerál Falur Rate Laek, ho doutór Antero Bendito ne'ebé maka ohin bele mai iha ne'e partilla ideia ne'ebé mak furak. I ha'u iha komentáriu balun, iha mós rekomendasaun balun, karik iha mós perguntas ne'ebé mak karik presiza tenke fó resposta ida ba ami. I primeiru ha'u hakarak ba Jenerál Falur Rate Laek, ha'u kongratula FALINTIL sira ne'ebé maka luta durante 24 anos i depois to'o agora transforma ninia an ba F-FDTL. I servisu ida ne'ebé maka furak, Maibé iha servisu sira ne'ebé mak furak ne'e mós iha lakuna sira ne'ebé mak karik futuru presiza hadi'a. I tanba saida maka ha'u ko'alia hanesan ne'e? Tanba iha kuandu ha'u akompaña diskursu sira, em primeiru, kuandu iha Larigutu ne'ebé mak halo asalta, i komemora loron 20 de agostu, i furak iha altura señór Taur Matan Ruak nia ko'alia hanesan ne'e, desde momentu kuandu ita halo hasai ida para atu kaptura ka, ou foti kilat, ou asaltu ruma, ita-nia objetivu ida de'it para atu gaña ita manán. Quer dizer que ita manán la signifika katak ita, pelumenus, foti kilat ka ou buat seluk sira. Agora ita transforma ona F-FDTL. I ha'u konsidera iha altura ne'ebá FALINTIL iha dupla funsaun. Maibé depois de transforma ba F-FDTL, funsaun ida-ne'e kuaze la iha, maibé F-FDTL apenas kumpre de'it ninia misaun ida katak seguransa nasionál. Ha'u foin daudaun no dia 20 de agostu, ha'u mak komentáriu iha GMN TV, ha'u husu para atu publika ha'u-nia artigu de opiniaun ne'e, mas sira mós lakohi dehan tanba de'it horisehik husu fali dehan tanba portugés be labele, entaun nia obriga fali ha'u hakerek fali makasae. Tanba ha'u ema Baguia be tenke hakerek makasae fali, ha'u dehan ninia responsabilidade konteúdu ne'e mak ha'u bele responsabilidade la'ós hakerek fali makasae ka naute ka, ou galolen ka, ou saida ne'e. Ida-ne'e mak ita-nia GMN ka TV ka, ou TV sira ne'ebé mak iha Timor laran, ou la'ós TV, jornál sira ne'ebé mak iha Timor laran ne'e. Dehan hanesan ne'e labele. I ha'u hakarak, iha 2020, 17 ka 18, ha'u hetan veteranu alin laek. Ha'u husu ba nia, nia ko'alia ha'u husu ba nia. Sé maka halo problema ka hasai iha Timor ne'e? Sé maka la iha responsabilidade? Será que ha'u ida ne'ebé mak moris iha 75? Ha'u mós ha'u-nia inan-aman, ha'u la halo funu, maibé ha'u-nia inan-aman lori de'it ha'u ba matebian ba hanesan doutór Antero ohin atu tanis, ha'u mak basa liman uluk para imi tenke basa liman, tanba ami-nia terus. Ami konta ba imi, dala ruma imi la fiar. Ita-nia maun jenerál ninia terus liu fali ami sira-ne'e. Maibé kuandu ami konta ba ami-nia oan mós nia la fiar, apá ne'e uluk mai kedas hanesan ne'e, hanesan agora daudaun. Realidade, ne'e hanesan ohin ko'alia realidade. I ha'u ko'alia ba señór alin laek, ha'u dehan, sé maka fahe imi? Imi maka fahe malu. Ohin ha'u-nia alin ida, estudante ida ko'alia ne'e, la'ós sira maka fahe duni ita, tanba mai iha 2000, ita harii kedas ona partidu barbarak. Ha'u la hatene partidu sira-ne'e atu halo saida. Ha'u estuda polítika to'o agora daudaun, ha'u halo investigasaun kona-ba memória polítika, kompeténsia partidária i kualidade demokrasia pós-konflitu ne'e, mas ha'u sei la'o hela. Karik loron ruma ha'u sei konvida tan jenerál para atu mai ko'alia fila fali kona-ba memória polítika ne'e. Tanba ami, ha'u haree katak FALINTIL sira, ho líder FALINTIL sira maka agora han malu tanba sira maka loke partidu. Ami ne'e apenas ba ne'ebá be dehan bele karik maun ha'u bele iha ne'e ka. Dehan bele, bele, importante maka ita-boot manán tiha, mas kuandu depois manán ita-boot iha liur de'it. Berarti la buat ida ita-boot, importante ita-boot manán. Ha'u mós hakarak ita-boot manán nafatin de'it. Husik ba ha'u iha liur de'it. I ami Universidade Nasionál Timor-Leste, uluk Dewan Solidariedade, ami iha liur de'it. Ami la'ós hanesan kolega sira-ne'e, ami ba ne'ebá hadau ida-ne'e, hadau ida-ne'ebá, foti ida-ne'e, projetu ida-ne'e, projetu lae. Ami moris ona, ami moris ho uitoan, maibé ami konsege harii ona universidade no eskola sira ne'ebé mak iha Timor laran ne'e ami mak harii. Ita-boot sira bele la gosta ami, la buat ida. Ne'e só Maromak mak hatene. Ne'e ami-nia luta. Ami hatene katak ami-nia kontribuisaun ba nasaun ida-ne'e mak ida-ne'e. I ha'u-nia perguntas ba señór Falur Rate Laek. Será que tinan-tinan 20 de agostu ne'e ita apenas komemora de'it, sein iha buat ruma? Ou presiza, Forsa Armada presiza tenke iha dupla funsaun, ou pelumenus iha funsaun rua. Funsaun ida nu'udar sivíl ninian, no funsaun ida nu'udar militár ne'ebé mak atu asegura estabilidade nasionál. Tanba ami sira be profesór sira, estudante sira, ami la'o bá mós la seguru ne'e. Ha'u hakarak fila liman to'o dadeer, mas ema balu duni hela ha'u de'it. Ha'u sente iha profesór iha universidade, maibé osan la to'o, ha'u hakarak moris. Kalan ne'e ha'u bele halo saida, ha'u hakarak moris. Maibé ida-ne'e mós ami labele. Polítika saida mak ida-ne'e? Ha'u to'o agora ha'u estuda polítika, mas ha'u la komprende tiha fali polítika ida-ne'e. Ne'e hanesan ba señór jenerál para karik bele resposta ha'u, la resposta la buat ida, mas ha'u tenta nafatin atu buka hatene. Ba Profesór Doutór Antero Bendito. Wainhira ita iha akadémiku, ita ko'alia kona-ba teze, quer dizer que iha antiteze, no sinteze, orsida ita-boot bele fó ba ha'u. Ohin ita ko'alia kona-ba ekolojia. Ita tenke respeita natureza, ho hanesan sira ne'ebé maka, kuandu ita ko'alia kona-ba polítika ambientál, klaru ke ida-ne'e eziste. Iha 1995, ha'u bá Matebian, ha'u bá hasoru katuas ida naran Lucas Matebian, Matetian. I ha'u bá foti, sin, ha'u bá foti buat ida, biru ida be dehan para tiru labele mate, tantu ha'u la kaer kilat, mas ha'u hakarak haksuit, haksuit iha sidade laran, mas ha'u labele mate. Ha'u foti. Bainhira ha'u tuur hamutuk katuas ne'e, katuas ne'e ko'alia kuandu manlin ida ne'ebé maka mean ho liras mean ho metan nia mai dehan Amérika maka ne'e. Ha'u doko ulun mas ha'u dehan ida-ne'e ha'u la fiar. Tanba saida mak ha'u la fiar? Tanba se oras ne'e daudaun mak ha'u dehan Amérika maka ida-ne'e. Ha'u-nia primu ida iha Larisula ne'ebá nia, iha 2000 nia mak bá uluk Amérika be nia dehan Profesór Camilo bosok-teen. Tanba Amérika ne'e ha'u bá tiha ona. Entaun, saida mak ita agora presiza tenke halo? Klaru ke polítika ambientál tenke envolve respeita buat sasán sira ne'ebé mak iha. Maibé saida mak ita la iha? Durante ita ukun an tiha, ita-nia líder sira, liuliu líder sira ne'ebé mak iha ona partidu polítiku, sira maka fiar de'it malae sira ne'ebé mak mai tanba Timor ne'e gosta ema mutin duké gosta ema metan. I ami sira iha universidade ne'e, señór jenerál, ami ko'alia sé mak rona, Camilo mak komentáriu, mas ema ne'e labarik ida-ne'e, ne'e fiar fali ida-ne'e mós liu. Deskulpa, karik bele bá direta pergunta. Ko'alia, mas liafuan aat mai tan ami na'in-rua. I ema balu agora ne'e hein de'it para simu de'it. Hanesan ohin. Kuandu partidu besik ona, ami na'in-rua Vitor bá ko'alia, ko'alia, ami atu fó hanesan, dala ruma sira la fó. Di'ak, di'ak, bele bá direta pergunta. Ha'u hanoin, segundu. Ha'u konkorda ho señór Antero, relatóriu Chega, talvés la envolve duni buat saida mak doutór Antero ko'alia. Maibé ha'u hakarak ko'alia kona-ba justisa no virtude. Ha'u hanoin ne'e, doutór Antero karik bele fó sinteze ida ne'ebé maka di'ak liu. Tanba difisil iha mundu ne'e atu hetan ida-ne'e. Tanba saida? Tanba partidus polítikus sira ne'ebé mak harii iha Timor-Leste. Ha'u la temi partidu maun boot ninia, imi keta hirus fali ha'u. I partidu istóriku ha'u la temi, maibé sira-ne'e, sira-nia hakarak ne'e ita to'o agora ita la hatene saida mak sira hakarak. Ninia objetivu loloos. Tanba partidu sira apenas ko'alia de'it, maibé realidade sira ne'ebé mak enfrenta la ko'alia. Será que nu'udar profesór iha universidade, saida mak ita presiza halo? Será que ita mós hein de'it hodi nune'e para ita-nia destinu mai karik ita bá tiha de'it, duké ita atu ko'alia ida-ne'e? Ha'u hanoin mak ne'e. Di'ak, obrigadu. Di'ak, ita-nia basa liman ba partisipante sira ne'ebé hato'o pergunta lubun ida, i tanba tempu karik, Tenente Jenerál mós rejista hela, liuliu iha pergunta lima ida iha ne'e. Pergunta primeiru mak kona-ba patriotizmu la'o sukat de'it to'o kilat. Pergunta segundu mak kona-ba unidade nasionál, povu ezije povu sira unidade, maibé dala ruma líder sira iha diverjénsia hela. I pergunta terseiru mak kona-ba povu la hatene nia pasadu, vulneravel. Ida-ida, oke. Pergunta dahuluk mak kona-ba patriotizmu la'o sukat de'it husi kilat. Sin, sin. Agora ita ukun an ne'e, atu kaer tan kilat atu halo saida? Ne'e ka lae? Kilat deixa de existir. Kilat ne'e nunka halo di'ak ita. Ita-boot sira uluk hatene ha'u ne'ebá ne'e iha gerrilla ne'e. Sira be saida, repórter sira be televizaun ABC nian. Bá hasoru ha'u ne'ebá, ema na'in hira mak troka malu para bá duru basa ba ha'u para sai, no komprende ha'u-nia pensamentu. Primeiru ha'u uza frater na'in rua la konsege. Segundu, entaun ema só ne'ebé mak bele interpreta ha'u-nia pensamentu ne'e, ema ne'ebé iha ligasaun ho ha'u, emosionál ho ha'u. Para nia koñese ha'u-nia pensamentu ne'e saida. Entaun, sé mak bá fali, José Manuel, agora deputadu, eis-titulár, nia mak bá fali ho ida Rui, ida be uluk iha Brigada Negra nian, Sira-ne'e tanba ami korrespondénsia malu, hakerek karta ba malu, sira komprende ha'u-nia hanoin ne'e saida, ha'u-nia hakarak ne'e saida. Entaun sira konta interpreta. I uma das coisas ne'ebé situasaun ne'ebé ida ha'u halo dehan hanesan ne'e. Timor-Leste, ha'u defende Timor-Leste ne'e depois de ukun-an ne'e, la presiza forsa. Forsa hanesan de'it, uza de'it hanesan be forsa ida para Pasífiku. Tanba iha mundu ne'e forsa ninia komportamentu ne'e komún. Nia ba ne'ebé de'it, ne'e nia tenke uza halo be danu kolaterál. Danu kolaterál. Halo problema sosiais ho populasaun. Mas, enfin, ita-nia polítika mak ida-ne'e. Foin daudauk sira mai husu fali, entaun uluk ó dehan hanesan, depois jenerál Indonézia rona. Foin daudauk sira hasoru ha'u dehan hanesan, uluk ó ne'ebá ó defende imi la esforsu, hanesan agora esforsu, ó hanesan katak be ditadu ida, provérbiu portugés dehan hanesan ne'e, a voz do burro não chega ao céu. Dehan kuda burru ne'e, ita-nia kuda burru la iha, mas buat kuda burru ki'ikoan, mas Jesus Kristu sa'e ne'e. Ne'e, ninia lian ne'e labele to'o ema Maromak, ne'e kale. Ne'e maun nasa, Guevara ne'ebá nia hatene. Ne'e hatene ida-ne'e, ne'e ida-ne'e sira-ne'e hatene. Ne'ebé polítiku sira mak deside. Agora, patriotizmu ne'e, patriotizmu ne'e buat ida ke ha'u-nia hanoin ne'e, ne'e la'ós be saida, buat ida ke mate. Ne'e ativu. Moris ho prosesu ema nian. Ne'ebé uluk para ser patriota ho kilat para depois defende nasaun. Agora ita tenke ho patriotizmu, sente katak ita enraizadu, iha objetivu supremu, iha objetivu estratéjiku ita-nia governasaun, no ita-nia estadu, no ita-nia nasaun nian. Ida-ne'e mak ha'u bele responde. Segundu, dehan hanesan ne'e, veteranu sira de'it mak servisu, ne'e kale. Ba parlamentu ne'ebá tun sá, ne'e imi pergunta tuirmai ne'e imi tau ba polítiku, eh? Ha'u agora ne'e ha'u labele polítiku, hanesan ohin be dosente dehan ne'e. Dehan ne'e, ita hotu-hotu halo polítika, entaun ita lori nasaun ne'e ba ne'ebé, ne'e kale. Seguransa, defeza, ne'e hotu-hotu halo polítiku, ne'e ita nasa, ita han, tenke han husi ibun de'it. Ita ulun, tenke ulun ida de'it, ne'e kale. Mas se ita lori ida-ne'e, halo hotu polítiku ne'e, ita lori nasaun ne'e ba ne'ebé. Ita-boot sira akadémiku, sira sei estuda mundu tomak, saida mak akontese, ho forsa ne'e halo iha mundu. Ho polítiku sira ne'ebá, ne'ebé ita araska uitoan, ne'e kale. Ne'ebé, agora liuhusi be demokrasia be hili malu, se veteranu mak tuur iha ne'ebá ka, Rúsia entaun iha ne'ebá ka. Mas ita-boot sira ha'u atu laluk halo polítika, ha'u dehan de'it hanesan ne'e. Baibain ita-boot sira rona ha'u kala ha'u dehan hanesan ida veteranu sira ida be troka nia prinsípiu, sira troka nia kamizola ne'e lalika konta ho ha'u. Ha'u-nia resposta mak ida-ne'e. Agora, depois ida demokrasia ka, saida sira-ne'e hotu ne'e, polítiku ne'e, sira bos sira-ne'e mak hatán, nia lakohi hatán, ha'u tuku de'it nia. Agora, terseira pergunta, unidade nasionál. Unidade nasionál mós konseitu ida tenke ativu. Uluk ita halo unidade nasionál halo saida? Ita halo asoens hotu-hotu para depois presiona Indonézia para depois, i presiona o komunidade internasionál para fó ita-nia direitu autodeterminasaun, independénsia. Asaun militár, polítika, demonstrasaun, hotu-hotu ne'e ita em torno ne'e. Unidade nasionál ne'e tenke iha pensamentu ida úniku, linguajen komún, uza ida-ne'e. Unidade nasionál ida, ita-boot interpreta seluk ida, interpreta seluk ida, ne'e labele, ne'e kale, imi se konseitu teóriku sira-ne'e mós hanesan ne'e kale. Se tuir ida dengan intensaun mak dehan ne'e, ita la konsege, ita-nia iha prátika ne'ebá, ita hatudu katak objetivu supremu ita-nia luta nian maka determina. Se unidade nasionál agora, objetivu supremu ita-nia país ne'ebé bem-estar, pás, estabilidade, ita hotu, ita luta para ne'e, duké ita bá halo unidade nasionál be falsu para ita faham halo tun sá. Ne'ebé buat ne'e, nasa. Ita-boot sira tau iha, ita-boot sira hatene hakerek istória, dehan hanesan ne'e, iha ninia delimitasaun temporál. Ne'ebé tempu agora, unidade nasionál mak ida ne'ebé, uluk mak ida ne'ebé, agora mak ida ne'ebé. Ida-ne'e, ne'e ita tenke hatene ida-ne'e. Rua, ne'ebé lideransa la fiar, ne'e lideransa ne'e, ne'e problema sira-nian. Problema lideransa sira-nian, ne'e kale. Lideransa lakohi halo unidade nasionál ne'e urusan sira-nian, mas sira-nia interese iha ne'e, ne'e interese partidáriu. Baibain imi dehan ne'e, ha'u dehan horibainhira ha'u bá halo palestra ida iha be Renetil sira maka konvoka ha'u bá ne'ebá, ha'u dehan ba sira. Imi mós bosok, ha'u mós bosok. Ami mós bosok. Ami uluk iha ne'ebá ne'e, ha'u la'ós buka riku, buka boot mak la hatún la sa'e ai-laran. Imi mós dehan hanesan ne'e, lakon títulu duké, nasa, lakon pátria. Ne'e kale. Imi mai ne'e, ita mai buka riku, buka boot tan-tan de'it. Ne'e kale. Ne'e kale, ne'e, ita ver. Mas de que maneira? Situasaun agora hanesan ne'e, ne'ebé agora ita-boot sira mak hakarak hatene. Imi, saida mak ha'u hatete ba ita-boot sira. Imi prepara, akompaña sira ne'ebé ukun. Sira ne'ebé iha joga kampu laran. Ó prepara an para bainhira ó ukun, ó bá joga karik, joga halo di'ak liu sira. Ha'u dehan ba ita-boot nia esperiénsia. Uluk ha'u seidauk ka imi hanesan. Ha'u 18 anos. Ha'u lori han tuir FALINTIL kuandu invazaun tama foufoun. Sira komesa tiru malu, ha'u haree mate. Sira la oho ema, la hasai, la hasai, la mana kilat ha'u ne'e, sira ne'e komanda halo nu'usá, tiru malu halo nu'usá. Ha'u mak komanda karik halo nu'usá. Ha'u mak bá tiru malu karik halo nu'usá. Ha'u aprende, ha'u rasik prepara aliserse para ha'u tuir to'o mai ohin loron ha'u sai jenerál. Ne'e? Ha'u-nia esperiénsia, ha'u estuda ha'u-nia rasik. Imi mós hanesan ne'e. Prepara an. Lalika bá konfronta sira. Koopera ho sira ne'ebé iha, para depois ami, imi mós sa'e karik koopera. Mas ha'u prepara estudante sira. Ita-boot sira iha parlamentu iha 2003, ita-boot sira rona ha'u ka lae. Ha'u ne'ebá, sé mak fiar ho sira ne'e para rai ne'e atu estavel. Rai ne'e atu pás, rai ne'e atu ba ha'u, só ema jerasaun seluk. Jerasaun seluk. Tanba ita sira ne'e saida. Bee ida ho mina ida mak kahur malu ne'e atu sai di'ak ka. Konseitu kontra malu ne'e dezde uluk ne'e di'ak, imi prepara ida-ne'e, hasai lisaun ida-ne'e para depois imi haree. Ida-ne'e la'ós polítiku, ne'e ha'u lori autoridade morál no legál ne'ebé ha'u hatete ba imi. Povu la. Susar atu hasoru malu ne'e ka lae. Ne'e são temporários. Objetivu luta mak prinsipál. Meta prinsipál mak la aban ne'e. Ema ohin ne'e bele kontra malu tun sá, aban ne'e nia hasoru malu fali. Ne'e ka lae. Bainhira nia hasoru malu fali. Se ba iha kazu balu. Oan, inan-aman, inan balu despreza nia oan to'o mate. Mas to'o tempu ruma nia tenke fó perdaun de'it oan, ninia oan duni. Ne'ebé husik sira-ne'e la aban, imi halo imi ita-nian. Sira la ko'alia hasoru malu, imi haree aprende. Aprende daudaun ne'e para aban labele repete fali o erro do passado. Ok? Depois de dezempregu, ne'e ka lae? Dezempregu ne'e, ne'e atu para ka? Ne'e? Sé mak atu halo jestaun ba ne'e mak governu. Governu. Sé mak halo administrasaun, jestaun ba rekursus pesoál, rekursus naturais, rekursus saida de'it mak ita iha, osan ne'ebé iha, buat ne'e mak governu. Ita-boot sira hanoin uluk ministra be, hanesan ne'e, ministra be Emília Pires. Lalin fali ekonomista ida mai bolu ami sira ne'ebá, ne'e fó hatete ba ami ne'e halo análize de'it. Daqui a 5 anos imi-nia ekonomia sa'e hanesan ne'e, hanesan ne'ebá. Ha'u hamnasa de'it ha'u pergunta, "Ó señór doutór, ha'u-nia perspetiva, riku igual a destruisaun. Qual é o teu esclarecimento?" Ó dehan ami Timor ne'e riku, ami ne'e kapás, ami ne'e défise, ami ne'e osan sa'e. Mas ba ha'u, riku ne'e destruisaun. Agora ó haree took, ó-nia esklaresimentu saida. Entaun nia dehan se é presizu ema ne'ebé iha IQ para halo relasaun, iha IQ para halo jestaun, iha IQ para halo administrasaun. Tanba ne'e mak ha'u mós rekruta be espesialista sira, sira ne'ebé espesialidade sira para jestór sira para ba sarjana sira para atu ba halo jestaun ba iha F-FDTL ne'e. Ok? Ne'ebé servisu, agora nusá, kresimentu demográfiku ida maka'as hanesan servisu atu hotu ka, nunka mais vai parar. Minora ne'e iha, redús ne'e iha, mas atuál saida. Tanba ne'e mak ha'u haree governu hatete ona be dehan imi eskola estuda ne'e, profisionais ka, vokasionais para ida-idak buka nia empregu ba nia an. Ne'ebé ita hanoin to'o karik ne'e. Ne'e um grande dezafiu, este desafio não vai aparecer. Ne'e mós ativu ona. Ne'ebé aban-bainrua, moris ona be aban la nafatin. Kresimentu ekonómiku ida be agora la ne'e. Kada família aumenta ne'e, ó-nia servisu atu hotu para governu atu fó hotu. Ne'ebé ita-boot sira tenke hanoin ne'e prepara an para depois enfrenta enkuantu ba iha governasaun karik, saida mak bele halo hanesan ohin ha'u hatete. Agora saudozu Nicolau. Saudozu Nicolau Lobato. Ninia mate ne'e, ne'e mós hanesan. Ne'e mós hanesan. Ne'e sé mak halo. Ministériu ida iha, ne'e ka lae, Ministériu Veteranu iha, Konsellu Veteranu iha, ne'e ka lae. Diplomata sira iha. Sira-nia servisu ne'e halo saida. Para buka atu hatene ne'ebé, ne'e ka lae. Ha'u mós halo. Ha'u mós halo, tanba ba ha'u mós halo, hanesan nu'udar veteranu ha'u mós halo. Ne'ebé horibainrua ha'u hatete dehan, imi labele dehan imi de'it maka luta ba be demarkasaun liña fronteira. La'ós imi de'it maka luta ba iha be Naktuka ne'ebá, ha'u mós halo, ha'u-nia rezultadu mak ida-ne'e. Ha'u mós halo. Ne'e ka lae. Ita hotu-hotu halo. Ne'ebé halo took, ita bele ka lae. Mas ne'e la'ós mamar, ai-farina maka ne'e, ai imi ne'e la hatene tunu ai-farina. Iha foho ne'ebá karik tunu ai-farina ne'e la'ós tau ba ahi para tasak kedas. Tenke lori tempu, tem o seu tempo. Kuandu bolu ona prosesu ne'e kompleksu e delikadu, hanesan siénsia sira hanorin imi. Komunidade. Requer muita coisa, tem o seu avanço e recuo, a sua derrota e a sua vitória, o seu mérito e o seu revés. Ne'ebé ita-boot sira tenke tau em conta ida-ne'e. Não é fácil. Ida destrói ne'e lalais. Hanesan alin sira bá demonstrasi ne'ebá, bá atu hasoru duni sai tiha be sira be deputadu sira urubera ne'ebá halo ne'e. Amu bolu nusá? Pensaun vitalísia ho be kareta ne'e, ne'e lalais, sebenarnya lalais. Mas atu harii fali mak susar boot. Ne'ebé ida-ne'e. Agora FALINTIL fali. Uluk ne'e FALINTIL ne'e ezérsitu ida irregulár. Irregulár. 24 anos. Ita-boot sira rona ha'u iha media press ka, media meeting ne'e, ha'u define estratéjia saida mak halo to'o iha kapítulu be FALINTIL nian mai to'o iha be 30 de agosto. Ne'ebé 30 de agosto ne'e, tama ona buat seluk ida, kapítulu formasaun. Ita-boot dehan fali dupla funsaun ne'e di'ak ka? Entaun ita lalika bá dook uluk bapa sira tentara sira imi, ne'e uluk lalika duni bapa, eh? Ne'e ka lae? Ne'e ka lae? Tentara uluk ninia oin aat mai imi istória malu sira universidade ne'e baku malu imi bá to'o mate tan ne'e. Ne'e ka lae? Tanba buat ida dupla funsaun ne'e ditadura ne'e. Uluk kuandu 81, ha'u sei Vila Laran ajuda bapa sira. Halo depois de konferénsia be Maubai nian, halo traisaun ida komandante Lere, jenerál Taur, sira-ne'e hotu halo monu tama be emboskada ida bapa nia Viqueque iha ha'u-nia desa ne'ebá. Ne'ebá ne'e, hasai du ata be, sai da ata be konferénsia be 81 nian. Entaun bá ha'u-nia ida, ha'u-nia kuñadu ida, ha'u-nia maluk ida, maka nia mak hatene portugés, maka'as, nia mós mate ona, uluk prizaun to'o mate tiha de'it. Ne'ebé, nosa, ami, nia maka lee ata ne'e, jenerál, koronél Rajakuku ne'e, nia dehan, de'it, sira ne'ebá ne'e halo para imi atu mate hotu. Sira ba ai-laran ne'e halo para imi mate hotu. Ami, nasa, mane mai mate hotu Timor, feto sei mai mate Timor. Ne'e? Tanba sira kriasaun buat ida be partidu mak kria partidu úniku para sai militár maka domina buat hanesan sira-ne'e hotu. FALINTIL ne'e sai hanesan brasu armadu be partidu ida-ne'e de'it. Tanba ne'e mak ida-ne'e. Entaun buat ne'e, ha'u bá informa. I depois ha'u iha kontaktu intelektuais. Intelektuais UDT nian, APODETI nian, ofisiál superiór sira Indonézia sira-nian. Ne'e. Sira hatete hanesan, tanba saida mak sira ai-laran ne'ebá ne'e hakarak ditadura ida, lakohi ditadura seluk. Ha'u la komprende. Entaun ha'u kuandu bá fali hasoru 84, ha'u bá hasoru komandante em xefe, maka ha'u ko'alia ba sira, ha'u iha ne'ebá ne'e, ha'u hasoru mai igreja mós hanesan. Uluk ne'e igreja ne'e reza hanesan ne'e. Na'i Maromak haraik tulun mai ami ata-oan sira para oho hotu inimigu povu nia ai-laran. Ne'e hanesan ne'e tebes. Ne'e tanba saida, tanba ita-nia postura polítika ne'ebé halo ne'e, ita be, ita-boot hakarak be dui funsi ne'e. Ita-boot dui funsi ne'e. Ne'e mak halo ida-ne'e. Ne'ebé ita-nia esperiénsia mak ida-ne'e. Ne'ebé muda, ne'e mak halo muda, situasaun radikál ida 84, halakon Partidu Marxista-Leninista, FALINTIL apartidáriu, apartidáriu. Ho misaun ida be nasaun nian ne'e, liberta povu tiha. Agora, forsa profisionál, ne'e ka lae? Ita forsa profisionál, mas não deixa de ser o serviço para o povo, para a humanidade. Maka é misaun sekundária ida, é constituído pela Constituição da República ninian ne'e, hatete dehan misaun sekundária ida be Forsa Armada de F-FDTL nian, maka ida be mós apoiu umanitáriu. Ne'e maka ita partisipa iha be apoiu à paz, a desastres naturais, não sei quantos sira-ne'e hotu. Ne'e? Além de defesa físika, territoriál, ou, ne'e, nasionál, ita mós iha misaun ida-ne'e. Ne'ebé agora ne'e ita bolu dehan CIMIC. CIMIC ami halo. CIMIC ne'e, dehan kooperasaun sivíl militár. Ne'ebé baibain ami halo ne'e ba halo eskola, halo hadi'a, agora, ONU fó tan fali orientasoens mai dehan tenke fokus liu ba agrikultura. Ne'ebé ha'u mós agora buka tenta tun sá para orienta forsa ne'e, para depois halo agrikultura, buat sasán sira-ne'e hotu. Oke, ne'e mak ida-ne'e mak be ha'u presiza hatete. Ida ohin ita-boot nia ikus liu ne'e saida, eh? Ita-boot ko'alia barak ida, uitoan ha'u ladún rona de'it. Eh? Eh? Ué? Lae, lae, buat di'ak ida ke ha'u hakarak hanesan misa haluha tiha. Fa'an sasán mós la hakmatek halai bá mai. Pa ida-ne'e, ne'e orsida ha'u dehan fali be, imi dewan sira-ne'e, ne'e ka lae? Imi dewan solidaritas sira-ne'e. Imi mós hanesan horibainhira ha'u sadik. Ha'u sadik, ó ko'alia no imi karik, ne'ebá ne'e. Imi haree ba malae sira agora mai ne'e, semana rua de'it ne'e medalla tara daudaun. Ne'e ka lae? Fulan tolu malae tara daudaun. Imi be dewan solidaritas sira uluk lee se loke hirus matan hasoru bala ba halo kampaña Timor laran tomak ne'e. Milísia nia tudik hatán ba ne'e, ema ida agora la liga imi, CNRT sira be uluk be, la hatún la sai, no, Komité Estabilidade ka, ne'e sira la hatún ne'e ema la liga. Mas buat sira-ne'e prosesu ita la, ita, a verdade falará por si. Ida-ne'e mak justisa, justisa sei ko'alia nia loron ikus. Ne'e ka lae. Ne'ebé ita agora nasa, ha'u hatete ba saida, ita-nia maun nasa, Meno, eis-ministru, ha'u dehan ba nia, ó karidade ne'e, karidade to'o ne'ebé. Bibit, ó takraba, tenke hamriik ko'alia, tenke foti ulun. Porque istória assim, istória tenke ko'alia, istória, kazu de rekoñesimentu, valorizasaun, haree malu ne'e, ne'e justisa. Se lei hatete dehan, daun tuar ida mai dehan nia partisipasaun meia hora rekoñese nusá mak ó bá tau, prosesu ne'e hanesan ne'e. Luta ne'e sé mak atu do, ne'e. Istória ne'e porque halo di'ak ne'ebé iha, halo aat ne'e mós iha. Se halo di'ak de'it ne'e, ó la, ne'e mundu ne'ebé mak istória mundu ne'e eziste. Ne'e ka lae. Ne'ebé ita, ida-ne'e mak ha'u partilla ho ita. Ita-nia buat di'ak ida buat atu fó resposta ida kapás, mas ha'u halo loos ona. Ida tan, povu la hatene nia pasadu vulneravel. Sin. Povu ne'ebé la hatene uluk ne'e, ami-nia tempu ne'e hanesan ne'e. Portugés nia tempu mak hanorin dehan hanesan ne'e. Nasa? Condado Portugalense nasceu não sei quanto, depois da Rainha Dona Teresa, nia oan Dom Afonso Henrique, tinan to'o leite, funu hasoru nia inan, ami dekor maten. Depois Indonézia mai ne'e halo saida tan. Indonézia dehan hanesan ne'e, Diponegoro dari Aceh tan sampai saida? Merauke. Hanorin ba ami. Entaun ami 82 ne'e kaer ami kastigu Tasi Tolu ne'e. Ami kaer kastigu Tasi Tolu. Ami kaer Tasi Tolu ne'e. Loro fase otak. Tanba sira ami deskonfia be, ami halo klandestina ka ne'e ka lae. Entaun kaer ami bá, to'o hotu mak sorte ami-nia intervensaun amu Dom Martinho sira-nian ne'e mak ami salva. Loro ha'u-nia ulfatun mak moris lae, ami mate hotu. Ami sai Viqueque ne'e buat tan be nasa hatete ona, ministru be Ria Kudus, Ria, saida, Ria Kudus ne'e nia hatete ona ha'u. Nia hatete ona ha'u be, nia dehan hanesan Raul, ó-nia soldadu sira-ne'e barak mak terlibat. Mas ó kuida, hatete sira para atensaun. Nia foin daudauk nia mai hatete ha'u, nia ministru hatete ha'u, iha be tesik ba hera nia, ha'u haksoit. Ai, ministru, ó uluk dehan ha'u. Ha'u hakuak, hakuak ida ne'e. Mas nia avisa ha'u kona-ba ida ne'e. Ne'ebé ita-nia funu ne'e komplikadu, ita bolu malu ida ne'e la hatene. Atu hadu malu ida ne'e funu ona ne'e, hotu-hotu tenke hanesan ne'e ona be ita nasa. Nia ha'u hakuak ita nia, triste, triste ne'e mani foun. Nia komandante ne'ebá, nia mak halo kampu ida bolu Kapuas, ne'ebá nia komanda batallaun be Kapuas, sira-nia rai ne'ebá. Kapuas ne'e nia mak halo ne'e, nia mak hatete, ba uluk 82 ne'e, ha'u hatete be, rati sira-ne'e, hansip sira-ne'e be, atu halai ne'e, nusá ne'e, ha'u haksoit, ha'u hakuak ne'e, ai, ministru uluk hatete ha'u. Nia hatete ha'u. Ne'ebé ita-nia partisipasaun ida ne'e, ne'ebé hotu-hotu ha'u-nia ideia komesa lakon fali ona, ha'u ideia kapás tan lakon tiha fali ona. Ne'ebé, ha'u imi tiha lai be karik. Mas oke, ita kleur liu karik. Entaun loos ona. Entaun loos ona. Ita-nia lakon lalais de'it. Ai, pá. Orsida kala mós, ha'u tanba halo ligasaun ne'e, ai, fiu de pensamentu lakon, ita mós katuas tan, ne'e mak agora dehan fuma sigarru be, sika ne'e para hanoin di'ak, agora fuma, fuma. Ne'e, ita-nia problema mak ida ne'e, ne'e kala be. Ita hotu hanoin ne'e, ha'u konta istória sira-ne'e, labele, ne'e imi dudu la bá. Ne'ebé, tanba ne'e mak ha'u agora hakerek mak mai lee ne'e. Ko'alia ne'e husi ita liga bá, liga mai, liga mai, ita la hetan konkluzaun hanesan ita bobar ita-nia ain be, ita la, imi-nia ohin hatete ne'e, ita atu lójika ne'e, regra da lójika ne'e. Teze, antíteze e depois konkluzaun. Depois, premisas, valor aproximativo de premisas, depois síntese, não sei quanto. Ha'u labele halo ida-ne'e. Labele ne'e, besi kahur malu, kahur ba, kahur mai, halo lakon tiha de'it ha'u-nia ideia sira-ne'e hotu ne'ebé, enfim, ita-nia, se, nosa, ne'e, informasaun ida-ne'e, orsida ha'u hanoin hetan tan, mak ko'alia ba, ha'u hanoin hetan tan la hetan. Di'ak, mai ita basa liman ba Tenente Jenerál. I tuirmai pergunta sira ba oradór segundu, i pergunta primeiru mak kona-ba relatóriu Chega la enkaixa ekolojia sira ne'ebé durante 24 anos estragu. Di'ak, ha'u ko'alia jenériku de'it. Primeiru, ita-nia atensaun ba umana, ita ema umana. Kualkér nasaun harii iha mundu, organizasaun ne'ebé ita kria, tantu sivíl, militár, edukasaun, tá, tá, tá. Hotu-hotu ne'e fó atensaun ba ema nia di'ak, ema nia moris di'ak. human welfare, bem-estar umanu. Mas ne'e dimensaun ida ne'ebé domina ita-nia siénsia, ita-nia universidade sira iha mundu tomak durante tinan rihun. Agora, mundu ohin loron fó atensaun ba ekolojia. Tanba ne'e mak ohin ha'u ko'alia kona-ba Voice of Voiceless ne'e. La'ós ona refere ba ema ne'ebé ita bolu dehan maubere, ema ne'ebé kbiit-laek, ema ne'ebé lian la iha. Maibé natureza, ita-nia natureza sira-ne'e lian la iha. Lekirauk sira uluk ita duni bapa, duni kaer lori, foin daudauk iha tinan haat liubá sira tun estrada, agora sira, ita-boot sira bá mai, ita sai amigu tiha iha hera ne'ebá. Ami kuandu bá iha Maliana, grupu boot ida mai taka netik ami-nia dalan, iha dalan atu sa'e ba Bobonaro nian. Ita liu tiha fatuk boot ne'e, lekirauk iha ne'ebá. I depois iha Ainaro, mosu iha ne'ebá lekirauk, tinan tolu haat liubá mak foin mosu. Sinál saida, sira labele halai ona. Sira-nia fatin la iha ona. Sira tenke sai ba estrada, i depois para bele sira hatudu katak sira hakarak moris ne'e lae. Ne'e só ita buka hela ho natureza, ita hela ai-laran la'o, ita bele komprende kona-ba oinsá mak natureza ne'e sobrevive. Tanba ne'e mak ita, ha'u hanoin katak Timor agora ba oin, ita presiza hanoin kona-ba mundu ekolojia. I mundu tomak hakarak prodús ida-ne'e. Ami hakerek artigu ida ba publika iha Brazil, ho profesora ida naran Kelly, atu fó ami bolu dehan ekoepistemolojia. Tanba uluk liu, epistemolojia ne'e ema bolu dehan antroposentrizmu. Bazeia ba ema de'it, buka ba ema nia di'ak. Mas ita la hanoin ba ekolojia. Ekolojia ne'e são objetivos. Nia hanesan objetu de'it, objetu ba ita-nia satisfasaun ita ema ninian. Ha'u ko'alia hanesan ne'e tanba metáforas mós ne'e lae. Barak ita-nia be lekirauk rusa sira lakon ne'e, só jenerál mak bele hapara karik. Tanba barak ami rona informasaun, ami bá fatin-fatin ne'e kilat mak ona, depois de independénsia. Ita presiza hapara ida-ne'e, ne'e ka lae? Agora, orsida maka, ita masih bele iha pergunta bele ko'alia. Segundu kona-ba istória, dimensaun istória i justisa. Ita ema ninia finalidades, dezejus umanus naturál. Ne'e buka justisa iha ita-nia vida. Lee Bíblia, ne'e Jesus Kristu, ita Bíblia Antigu Testamentu, Segundu Testamentu. Ema ko'alia kona-ba justisa, labele oho ema, labele ta, barak. Mas sé mak kumpre iha mundu? Parese ema ida rua. Sira ne'ebé kumpre bolu erói, sira ne'ebé kumpre ita bolu santu, loos ka lae? Barak liu ne'e viola. Ita ema nia moris ne'e, ita ko'alia kona-ba justisa, mas ne'e, mas Aristóteles, ne'e? Ita-boot, señór dekanu, parabéns ba joven indikadu dekanu, istória, ba departamentu Fakuldade Filozofia, i iha ninia responsabilidade para da istória. Ne'ebé ke ko'alia buat ne'ebé komunikasaun sosiál. Ita-boot sira ne'ebé organiza eventu ida-ne'e preokupa kona-ba. I komité orientadór 25 sei liga ba ne'ebá. I famozu filozofia ida bolu filozofia ida bolu neo-umanizmu. Katak mundu labele tau atensaun de'it ba ita ema. Tenke fó atensaun ba natureza. Bee kuandu la iha, ita mate ona, ita labele moris. Ai-horis la iha para prodús oksijéneu, tasi maran nia la prodús oksijéneu, ita mate. Entaun, ita-nia relasaun ho natureza ne'e intrínseka, é resiprokál. Sempre ita nesesita natureza atu ita. Entaun, ita-nia instituisoens, universidade, liuliu, ita tenke fó investimentu maka'as, halo peskiza maka'as ba ekolojia. I depois governu ninia planu sira tenke inkorpora buat ne'ebé di'ak sai husi objetivu ODS, Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável ONU ninian, SDGs. Ha'u hanoin katak depois de dékadas barak Nasoins Unidas moris, ba dala uluk nia prodús buat objetivu ida ne'ebé mundiál, ema hotu aseita. Entaun, parese ke ita presiza luta atu objetivu ida-ne'e bele bá tan tinan 50 mai, i depois para bele iha rezultadu. Tanba objetivu sira uluk-uluk sira-ne'e, dala ruma sira kria tinan 10 sira troka ona. Troka fali. Hanesan mós ita-nia Timor ne'e, orsida ita bolu dehan povu mak kuda, saida-saida tan, ou tinan infraestrutura, et cetera. Ita sempre muda iha ita-nia meta sira. Entaun, ita labele atinje buat ida. Ita presiza meta globál ida ne'ebé duru. Entaun, mai ha'u ka ita-nia intervensaun iha Timor hanesan Estadu foun, ita presiza reafirma ita-nia pozisaun iha defeza da ekolojiа i planeta globál. I depois para bele muda konstituisaun mundu tomak, muda ita-nia komportamentus i muda ita-nia sistema de koñesimentus, epistemolojia. Oinsá mak ita ema prodús koñesimentus. Agora, buat seluk fali kona-ba, ha'u hakarak ko'alia kona-ba ita-boot sira-nia preokupasaun ba justisa iha polítika, ohin profesór Camilo foti kona-ba memória polítika. Ita hotu kada regulár ita kanta pátria, pátria. Mas ita-boot sira dala ruma husu pergunta kala, saida mak pátria? Saida mak imperializmu? Saida mak kolonializmu? Terra livre, pátria livre. Signifika saida? Dala ruma ita husu kala pergunta. Ha'u hanoin memória aas liu ida maka ita-nia bandeira. Nasaun ne'ebé de'it eziste, ninia bandeira iha. Iha ita-nia bandeira ne'e iha ne'ebá iha kór metan, iha kór mutin, ya lae. Iha kór kinur, iha kór mean. Ida-ne'e símbolu aas liu atu reprezenta nasaun ida. Ya. Dala ruma ha'u haree iha TV. Ita-nia liuliu petinju sira. Ha'u ladún haree futebolista sira. Sira falun bandeira sira-nia isin, loos ka lae? Sira, mas dala ruma mós ita lakohi dada bandeira monu arbiru de'it. Fa'an iha estrada, tá, tá, tá. Mas ne'e símbolu nasionál ne'ebé reprezenta. Entaun kór mean, kór kinur, kór mutin, kór metan. Sira-ne'e kór da identidade. Nia esplika buat ida kona-ba ita-nia sentimentus profundus. Kona-ba sofrimentus ita-nia povu, kona-ba ita-nia istória. Kona-ba ita-nia lala'ok, ita-nia luta nian. Jenerál ohin ko'alia kona-ba ativu. Ativu iha múzika Pátria Pátria ne'e dehan revolusaun. Revolusaun ne'e la'ós dehan ba ita-boot sira bá tiru malu, ita Timor uluk, tuir ha'u-nia entendimentu, ita Timor uluk la'o hiit kilat bá hasoru ema ruma iha Indonézia. Ne'e ka lae? Sira mak mai impoin funu ba ita-nia beiala sira-ne'e. Ita-nia beiala sira-ne'e lakohi fó kakorok, tenke funu, loos ka lae? Entaun sira uza kilat ne'ebé de'it mak militár Indonézia sira husik hela. Sira la prodús kilat ida. Entaun kilat ne'e autodefeza ba nasaun. Última, kuandu ita labele ona, ita uza kilat. Ita rai ki'ik hanesan ita, ita-nia hanoin ba oin, ita tenke hanoin kona-ba diplomasia. Oinsá mak eduka ita-nia ema sira matenek, atu bele ba mundu tomak. Ne'e lae. Ko'alia buat ne'ebé loos, di'ak, i kontribui ba sosiedade. Em vez ita investe ba buat seluk ne'ebé hanesan señór amerikanu, ne'e, governadór husi Santa Carolina, South Carolina, horisehik ne'e mai ne'e ko'alia, ne'e ko'alia kona-ba ne'e. Hadomi ita-nia viziñu sira. Ita-nia mós iha, ita-nia kultura mós iha. Kuandu ita-boot ho ema ida, ita-boot mós simu masin kedas, ne'e lae. Ida-ne'e proibidu. Tanba ita-nia hanorin atu halo di'ak ba ema seluk, ne'e lae. Agora, kona-ba diverjénsias polítiku, ita haree ohin profesór ko'alia kona-ba dialétikas, loos ka lae? Dialétikas ne'e iha mosu tanba mai husi profesór ida naran Hegel. Nia Jerman ida. Nia dehan katak mundu ne'e, ita ema ne'e, ninia esénsia ne'e mak indivíduu ida. Ninia pensamentus krítiku, a essência da humanidade. Marx dehan lae. La'ós. Esénsia ita ema moris iha mundu ne'e maka ita-nia relasaun sosiál ho ema seluk. Entaun sira rua hamosu dialétika. Ne'e lae. Ohin loron mundu sei diskute asuntu rua ne'e. Indivíduu ida-ne'e mak sentru ka, ou ita ba hamutuk ne'e mak sentru da umanidade. Mas ohin jerál ko'alia kona-ba unidade nasionál. Unidade nasionál ne'e hatudu virtude ida. Katak esénsia ita ema Timor atu la'o ba di'ak, ita tenke sai pátria ida, nasaun ida, organizadu. La hanesan uluk ita-nia beiala sira dala ruma besmesak. Iha sira-nia fó lolon sira ne'ebá, depois sira sente sira maka'as ona. Agora ita hamutuk iha fatin ida bolu pátria Timor-Leste. La hatene iha futuru karik pátria Timor. Tanba sira sorin ne'ebá mós buka hela sira-nia dalan, loos ka lae? Timor ne'e, ita-nia konseitu kona-ba ita-nia defeza ne'e, tinan hirak liubá ne'e, marítima. Timor ne'e uma nasaun ida marítima. Ne'e ka lae? Entaun, ita-nia pensamentu ba futuru, ita-nia nasaun ne'e, ita bele la'o iha prosesu sira-ne'e. Buat barak liu ita atu ko'alia tempu badak difisil, loos ka lae? Mas ami hakarak fó buat ne'ebé ami sente katak buat ne'ebé bele fó diresaun ida, depois ita-boot sira rasik bá peskiza. Ikus liu hakarak ko'alia kona-ba utopia. Utopia iha mundu ne'e ne'e mai husi relijiaun sira. Relijiaun sira mak ko'alia utopia. Hindu, Índia sira, Buda sira bolu nirvana. Ita ema moris ne'e sei bá iha mundu ida. I depois iha mundu ida ne'ebá sé mak halo di'ak liu ne'e, nia moris fila fali ne'e, bele sai tan ema di'ak liután. Sé mak nia halo ladún di'ak iha mundu, nia sai fali mai, nia bele sai manu ida. Ou buat seluk. Agora, kristaun sira-nia hanorin kona-ba utopia dehan katak ita ema iha mundu kuandu ita halo di'ak, loron ida ita sei hasoru Na'i Maromak. Hotu-hotu moris hamutuk iha mundu ida ne'ebé perfeitu. La iha mahan-malaha, la iha terus, la iha funu, buat hotu ne'e perfeitu. Señór ida naran Tomás, ema Escotlândia, nia hakerek livru ida hakerek títulu ne'e Utopia. Thomas More. Utopia. Nia dehan iha illa ida, ema hotu hela iha illa ne'ebá. Ema ne'e hatais hanesan, han mós kualidade hanesan, sira hela iha uma ne'ebé modelu hanesan de'it, sa'e kareta modelu hanesan, hotu-hotu hanesan de'it, são iguais. Entaun, mundu ida hanesan ne'e ne'e, Eduardo Galeano. Ema Chile ida dehan hanesan ne'e. Ideia ida hanesan ne'e, nia hanesan ita-nia pasu ne'e. Ita hakat metru 10, ideia ne'e dook husi ita metru 10. Se ita hakat ba 100 metros, nia dook tan 100 metros ba oin. Ita nunka to'o ba nia. Mas tanba sá mak mundu buka utopia? Tanba ita hakarak moris iha esperansa. Ita lakohi moris iha fatalidades. Ita luta ba ida-ne'e, book ida-ne'e, la di'ak, entaun ita bá tara an ona. Utopia ne'e atu tulun ita katak iha vida ne'e, iha esperansa. Iha ita-nia nasaun mós hanesan, ita harii nasaun ida, iha esperansa futuru ita sei la'o dook. Agora, diverjénsia sira ne'ebé ita ko'alia, iha ita-nia polítiku sira. Diverjénsia sira-ne'e ne'e, diverjénsia ida ita bolu dehan sá, dialéktikas. Ita labele haree ba ita-nia líderes sira-nia diferensas meramente subjetivus. Se subjetivus, entaun ita dehan orsida du'ut ho be, osa, elefante ho elefante huan malu ne'e, du'ut mak mate fali. Jenerál Taur Matan Ruak dehan ami hemu tua, mas imi mak lanu fali. Entaun, ita hanesan akadémiku, universidade, ita sempre buka asuntus sira ne'ebé kualitativus, asuntus sira ne'ebé problema sosiál boot iha Timor. Hirak be, fuuk mutin be, istória malu hirak ne'e, husik ba sira rezolve sira-nia problema. Ita hirak be atu bá rezolve sira-nia problema, ita-nia kbiit la to'o. Ne'e, tanba sá, primeiru sira-ne'e fundadores da nasaun. Ita atu bá rezolve, ita-nia avó sira be istória malu iha uma lisan, la halo boi. Ne'e ka lae? Entaun, de vez em quando ita husu perguntas, ita fó opiniaun. Konsentra asuntus objetivus ba nasaun. Halo nu'usá mak Timor ne'e bele sai di'ak. Ne'e ka lae? Ne'e, ita iha universidade, ita-nia investimentu ba ne'ebá. Ita ida-idak mós esperiénsia problemas ita-nia servisu. Ha'u esperiénsia barak loos iha Fakuldade de Ciências Sociais. Mas ha'u-nia ema ida. Hotu-hotu ona. Tanba kultura hanorin hanesan ne'e labele hodi ema. Ne'e, ita haree katak problema ne'ebé boot iha. Problema boot tanba ita-nia natureza, ita-nia rai ne'e foho de'it, i depois rai maran mak barak liu. To'o tinan 100 mai ne'e, ita-nia beiala sira, ita-nia bei-oan sira-ne'e sei bele han foos ka bee para ema bele moris. Ne'e são problemas ne'ebé objetivu. Masalah-masalah reál loos sosiedade nian. Entaun, ita-nia atensaun, maibé ita la nega katak dala ruma sira mós hirus malu, tanba ema loos ka lae. Mas tempu sei to'o, ita atu rezolve sira-nia problemas. Tanba dala ruma sira istória, ita haree ba sira hemu kafé fali iha be fatin balu. Agora sira-ne'e halo nu'usá? Ironia ne'e lae. Tanba sira asuntus estratéjikus nasaun nian, ita bele fiar, ha'u mós fiar katak sira la iha diverjénsia. Ne'e bele. Entaun, diverjénsia ne'e dala ruma estratéjikus. Ne'e lae. Ha'u termina katak ita-nia be vizaun. Ohin ko'alia utopia, vizaun. Ha'u lee dokumentu. Uluk ami Dewan Solidaritas ne'e, ami dehan hanesan ne'e: Hadomi povu, rai domin Timor Lorosa'e. Ami sai husi kampus ida-ne'e, hatete ba ami-nia kolega sira uza liafuan ida-ne'e. Ba distritu hotu, lema mak ida-ne'e: Hadomi povu, rai domin Timor Lorosa'e. Ne'e lae. Agora, depois de tinan barak ha'u halo peskiza, maka ha'u foin deskobre iha jornál ida, hakerek husi saudozu Borja da Costa, publika husi saudozu Borja da Costa ho ita-nia primeiru-ministru atuál, Xanana Gusmão. Sira mak publika jornál ida, Fretilin nian, iha 1975, Jornal do Povo Maubere. Hakerek hanesan ne'e: Vamos construir uma sociedade nova, justo, solidário, sem exploração do homem pelo homem. Ida-ne'e mak vizaun. Ita-nia vizaun ne'e intaktu. Maske la mosu transparente iha Konstituisaun da Repúblika 2002. Ha'u cek fali Konstituisaun 75 mós la mosu transparente iha ne'ebá, mas ideia ne'e sira iha, publika iha Jornal do Povo Maubere em 1975. Ida-ne'e vizaun, vizaun funda iha ne'ebá, ita hotu ne'e kaer vizaun ida-ne'e, ho kór bandeira sira ne'ebé ita iha ne'e, ho múzika pátria ne'ebé ita iha ne'e, ita kaer ida-ne'e, estuda ida-ne'e, ita hodi la'o ba dook. Ita bele kria tan fali vizaun seluk, mas la hanesan fali ida-ne'ebá. Tanba ida-ne'ebá, sira koko ona iha terrenu, lakon ona vida 200 mil, ida-ne'e ita-nia nasaun nia vizaun. Ne'e ha'u-nia pozisaun. Obrigadu. Dala ida tan ita basa liman ba oradór na'in-rua ne'ebé hato'o ona sira-nia pontu de vista liuliu liga ho prosesu transformasaun, oinsá kontribuisaun liuliu foin-sa'e sira iha era ida agora. Tanba kestaun tempu, ha'u sei la loke tan husu no hatán, tanba oras mós besik ona, termina ona, ita-nia oráriu ne'e loos iha 11:30. Tanba ne'e, ba foin-sa'e sira iha pontus importantes ne'ebé Tenente Jenerál hateten. Joven sira tenke kontribui liuliu ho pontus importantes lubuk ne'ebé ohin temi konsolidasaun dame, unidade nasionál, oinsá lisaun sira husi pasadu, kuda nafatin hanesan identidade nasionál ida, nune'e mós ba governu, ba instituisaun edukativa sira, ba veteranu sira, no ba foin-sa'e sira hotu, oinsá iha prosesu konstrusaun ka dezenvolvimentu nasaun ninian ne'e hotu-hotu bele hola parte hodi luta ba libertasaun povu ida ne'e ba futuru ida ne'ebé ke di'ak. Dala ida tan, ha'u Anito Soares, entrega hikas fali ba MC. Obrigadu. Mai ita-nia basa liman be. Tes. Bem, obrigadu ba moderadór ne'ebé modera ona iha sesaun aprezentasaun husi ita-nia oradór na'in-rua. Dala ida tan ita hotu nia basa liman. Ita akompaña ona programa semináriu nasionál ne'ebé organiza husi Universidade Nasionál Timor-Leste. Ho oradór importante na'in-rua maka Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, no mós Profesór Antero Bendito, ne'ebé hato'o ona sira-nia palestra kona-ba tópiku ne'ebé ohin ami informa ona ba ita-boot sira katak importante tebes ba jerasaun foun sira atu komprende kona-ba lala'ok FALINTIL nian durante tinan 50 liubá. Maluk sira, semináriu nasionál ne'e sei kontinua iha aban, ho nia tópiku ne'ebé ko'alia liu kona-ba igualdade jéneru, ho ninia fontes ka oradór sira mai husi veterana lubuk ida. Tanba ne'e programa live stream na Ajénsia Tatoli nian sei kontinua iha aban, iha fatin hanesan. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.